Ma bi xêr, şar ma, ma bi xêr. Saetê ma tom bîno, ma kot gonî program. Qadir Sadiş, ti tom nefes peyînê, hela peyînî resey ci, ma yê gonî program de. Ti xêr amê, ti xêr xo, hetonê dekotiş program neşir kerd, ti xo tom ekranêk, tam ekran. Telefon tu çî ruen. Ti eşken ona ruen wa tam ekranım. Tamam deza. Ti eyarik ey. Şar ma ezîz, şima xêr û selamet amê. Ewro hîrê heb gencî ma estê. Hîrê heb gencî Zazay. Yo tene xwu şarê Bîngwel o. Şima zanî kî zaf rey zî belkî şima şîrê ey guştarê kerî, şîran nuseno. Şarê Bîngwel o, Bîngwel. Xêr amo. Aw bînî zî Serdar Özer, şarê Sîwerek o, Sûk. Şarê Sûk. Inka anuk Îstanbul do. Xêr amo çimo ser. Zekî Zazayî zî haw rîyer ra, hema haw rîyer do, hema nireso ma. Aw zî guerê xebera peyîna ma gurete, nîyem saet cuwa pê reseno program. Aw çax wa mi, ma von ti zî xêr amê. Sifte Kadir embaz, ez tu bigir cuar. Ha, ti neşkê xo tam ekranê Kadir bira? Wellahî ez pa elîya hol nibi, en normal zom ser ma ti min kerdîn. Ay zome de ez eşkayî. Deza bo ene cuar, ene cuar ra bo bon eyaron telefon ra, eyaron ra, îja ra çî bike. Tamam. Neyse, hetonê Kadir bira ame, Serdar Özer. Deza, ti xêr amê. Xeyr mîyan bê deza. Şanê şima pêrin weş bo. Şanê to zî weş bo, ti xêr û selamet amê reyna zî. Ti se kenî, rind înşallah? Şima weş bê, rind o ravireno. Dewlo xo ver dano. Serdar Özer, eger ma pers vacirê kî Serdar Özer kam o, çi wext amo dinya, mektebê wendo, niwendo, inka anu kamca çi gurî keno? Sifte ona kir cewabê bidirê. Serdar, ez Sîwerek ra, Sûk ra ya. Serra 1997 de ama dinya. Heta panc mektebê Gol de, Gola Girde de, Sêwreg de, dewda ci de wend. Badê coy şeş ra heta heşt, heta 12 mi emin de wend, Sîwerek de wend. Sîwerek de lîse zî muca Sîwerek de wend. Qeyna? Ez a newe no di serrî yo Îstanbul de tiya xeftêna. Merdimê ma tiya xeftênê, ma amey tiya karê merdimî, girwey merdimî kotî bo, merdim da şino uca. Tenê ki Îstanbul de postalê, dukanê postalan de xêr gurînê? He, dukanê postalan de gurînê nêse. Ay çî ma vaj sê pera vonê ki, dukanê bi pera, yanî nîyazî ki, yanî pîya toptan o. He, pîya roşenê ma toptan o. He, tamam. Pekî, ti xeyr amê reyna bira. Xeyrî mîyan bê, şima weş bê. Ma hê bon Bîngol ra, Bîngol ra, Bingol ra yon zî ma vaj Qadir bira, ma ra von se. Qadir bira, ti telefon xo hal nêkera ama ti xêr amê. Xêr mondî, buna binê kêmasî virazîya, ay ra êr o qide îdare biken. Ez binê pa Elyaz nibi, bêna meqeq ez nişkaya viraz. Zerrê dersi de ez muş pa evare ben, zerrê programî, heta ku ez eşka, ez dayîna ken biz. Eg biz nibiz, o qede veng mi beşnawîn, nahrî wa o qede. Wextona ma heqê vatî da embaz bîn yî qise kerd, to aw çax eşkên newi ra program ra vejir, eyarik newi ra biyerî. Înşallah daha delal ben. Ti se kên, selamet, keyf hal tu, wezîyet tok tey tê? Homa razî, teşekkür ken. Kadrî Sağdıç nimê mi. O ez Çolîg ra ya, Bîngwel ra ya. Doyê Emtax ra ya. Doyê Emtax yo 20 kîlometre bacar Çolîg ra nizdî ya. Mi qede boz behs kerd, mi yazid niştib, ez hûnîya îtya de êgmîn roşen, karî mi est, o ez o gure ken, ez yo tucar a. Dadî babî mi Zaza, ez bi xwu Zaza ya, ez in zon sînen, rid ay ra ona zaten Humay nasîb ke ma yo bîn sarisna. O çîko sobna şima wazên bipêrs ez ay vac, qey sarisnayîşa mi ra ine. Ti weş û war, pekî ti weş şîron iz wonên û nusên iz, ni meraq tu şîron çi wext dest pê kerd? Yanî sebeb çi bi ti dest kerd pê Zazakî binus? Ey oniş nêbse, evun en çî, yanî pîrik mi ra hêt, dadî mi ra mir imo, dadî mi yay ona qicê ra ez wextê şîrun ra hes kerdîn, wextun go ma hema qicî, dod yay tirkî zonayn, mun xeylek cênun ra yay têna nizda tirkî zonayn. Ona yo şîîr go mekteb, ilkokul id, mekteb verîn id kerdib ezber, ay mar vatîn. Wextê demek ona yo mereq virazîya, mi ray ray xwu ver ona dêr vêtîn, mi xwu ver çî vêtîn, heta ombaz pê mi wîyayn vatîn, ina tu cay dîyan, tu ay qafa ra von. Tabî zemon şi ser, xeylek ez on erebî ser xebitîyaya. O uca xeylek şîîr mi wên, dîwan mi wên, vacê mi ke ez ina xebat zon xwu r mêkir, zon dadî xwu r mêkir, hen zon şarê ma xebitîyên, ma binêz xwu r bixebît. O binêna hin cehd xwu mi na zon xwu ser a. O wexto ona yo xebata qijkek virazîyê tabî, çiqa ona bi qaîde qural yin nîyebiz, guerê ê ruej ra, hanî mi rê yo xebata delalî, buna zaf ha yo başarî delal tira nipawen, pê zemona başarî virazîyen, ama o wexto yo mereq mi qicê ra bi, o çend çekuy mi o qidi vat tabî kî hin çoy begun kê nike, o iz taqdîr gueşdarkaron o. Nê ti weş wonên, weş iz nusên. Heta bi ke programa ma program tidî muşerekerdiş sêr şîr nû. Belê. Hani eleştiri programı değildir. Hani öyle diyeyim. Ser muşerekerdiş nû. Eger ser muşerekerdiş bim, çe eşken mesela çekuyon şîro mid, çe çî vajir, edon tud vajir, edebîno vajir. Ez xo mesela tey çeku, mesela ma vaj sifte ra çi dest pê ken şîr on war ya. Belê. Hetînî yê û binatê yê sey cî nişna. Ana tê embaz şîr yin, mesela ma vaj, hani tirkî von bir bütünsellik içinde bitmiyor. Yani kendi manasında. Kêmonê est yani. Eger ez xwu z mesela edon xwu diz vînena, ez wexton vînena ekena serraşt, ama çi pê bihes çi serraştik, çi pê bihes çi neşke serraştik. O semeda keşka binê ona tidî şair eleştirmen sanat ma binê ver bişîn hol bîn. Tenkîd, şima tira vuna erebî, tirkî diz tira vun tenkîd. Fikir heta go dewlet bîyayîş id, hukmat bîyayîş id, o wahar mektebun bîyayîş id, ma yo gum verd meşu se êr hanî ona xwu mond ancax ehendik ben. Xeylek şar est hay nişkên inî serfîra, inî diz serfîrazî bi, inî diz yo gum verd şuêr. Honciz ona mesela ma êr pê Facebook a, pê ona sanal medya qişkeka ma hunî ehend yo cehd eşkên bikir sez, guerê mi ra inî yo mîjdon a, yo yega go çirey ok nimê a ser, ona binê yo çilke ok iz bî ser, a ok çor dengiz êsena. Rid ay ra ev ma hend xwu kêm iz mevîn, eg mekteb ma bibîn, qişkekê ra ma mektebon xwu di zon xwu ser cehd bikerde, munaqeşa bikerdeyn, gure dahîna verd şîn, honciz êr ina vun ma rê hol, têşonê ra hol senî guna ço binê ok vîn. Heyro Alleh tu yo bi mesela ti dî ma ser muşerekerê şîr qise kerd, ti yo çîyo rîyo raştî arzona. Mesela, hanî ke mesela ti normal yo zazay perser çi vaj, sîyasî partî, çi vaj heta welat, reneyîş welat, filan, ya von îşte tey çî talike ra qise ke. Mesela tu yo çîyo zaf rind va, tu va se, tu va heton yo cawk azad nîyeb, erd xwu, miletê xwu, zon xwu azad nîyeb, çi neşken rid ey ra çîyo 100 ra 100 raşt, serraştik. Yo pazarî gerek bi, la nîya? Tabî, tabî. Yanî pîyerin lazim, ma zî yo şar. Belê. Heton ke çond şîîr ti nuşt, Qadir bira? Mi hetan ke hîrê heb nişt, mi di heb neşir kê, o yo hemo mi neşir nikerd. O di heb dêr mi niştî, yo kê xo ser ma va, yo zî yo dewij ma xo xeniqna mi yi ser vatî. O tabî aye de dewij niftaya bar kîr, benê mi va bêna aîleyê hanî bi qehr dahîna dar bîn teze. O endî aîle xo re re dayê xo yin çîr von, ya mi ra hes kên, ona kêf kên, ya nîyaz ca ra weş a. Nê, nê, şîr tu weş, vana qe vizê program ma ti sîyer kerse, xelet nêbse, şîrak mi neşir ker, siftê programê şîrê tu ya ez texmîn kena. Ez pê Hîşam bîya vizêr ez dod bîya. Melum pênî heftî ve vizêr a qijon xo ya dod bîya. Înternet mi dod çîne, ku îtya kîyet ke min o bacar id est. Rida îra, bêna epey şar nebîya. Eger program ma qeydîya se, ti program vizêr ma toryo sînemacî şar ma hanî ra qisey kerd. Ez texmîn kena ez şîrê tu ra, ez in texmîn kena. Benoz. Yanî yo şîîr mi zad nemey edalet, o yo zon ma. O qede di şîîr mi niştî. Zon ma, zon ma. Zon ma vana qe şîrê tu vizê mi neşir kerd, edalet mi şawit YouTube, ha ija. Belê. Ez siftew ke tu ra şîr biwazir, ez wazen mêmono ma yo merhebe yin bikir. Zaf delal ben ez ina hera. Tabî ine melat eşken yo şîrê xo kom zon ma ben. Kom bena se ti ma ro şîrê xo hedirek se rind ben. Tamam. Hasan Baturay, ma YouTube ra, Hasan Baturay o YouTube ra ma sîyer ken, von şoy şima xeyr bo, şoy tuz xeyr bo, Hasan Baturay. Ahmet Güney, Ahmet Güney haw ça ra Ewropa do, haw Sarcon do, haw ça nizonay ke xalon ma ra, haw ma sîyer ken. Von iyi akşamlar Ali abi, güzel kayıp olmaya yüz tutmuş bu dilimizi oldukça yaymak için gösterdiğin bu çabalar için canı gönülden teşekkür ederim. Qazê min o delal, keşka ti nuştê xo zazakî biden ama ez pê şima sarberza kî çîyok ma hê kên, xebatak ma hê zazakî ser kên, ya ginena cê xo, tipya şima cewab don. Berxudar. Elî Meymandar, vervatê Deza Parê Ewropa, nuk von şanê şima weş bo, Almanya rê şima rê zaf selamî von. Ezîz Baserîş xoca û ercîyayî, nizona haw kom ca ra ma nusen, von şanê şima xeyr bo, weş bo, guştarî û temaşe kena. Ti weş û war ib. Şems Ersöz xoca, anuk ma Mêrsîn ra sîyer ken, von iyi yayınlar, bir kırmızı gül de bize atmış. Teşekkür ederim Sayın Şems Ersöz hocam. Himway tu ra razî b. Cumali Karaman hanuk İsveç ra ma sîyer keno, çimon ser xoca û delal. Cumali Karaman, ti rona ma r şîr niwên, înşallah ek korona niweşîyak tu vîyert ra, tu binê bî rehat se, ya rê tu ame yo program yo bi nefes tu teng ib. Ti çi wext biwaz ez lînk xocê xo ra erzina. Yasîn Qeya, şon tu zî xêr ib, tu zî weş, xêr weş ame. Sermîyon ser Deza Par evê Xarpêt, Niyat Ataş homa sêr ken. Şon tu zî xêr ib, tu zî xêr ame. Ardimcî Deza Par İlhami Çarıtekin o İstanbul a ma sêr ken, çimo ser amo. Cemîl Buğday, şon şima xêr von, Malatya ra selam û kilam. Tiya ra hetonî Malatya selam û kilam. Cemîl Buğday bira, ti zî xêr amê, çimon ser amê. Mehmet Kılıç hocam, dün bu saatten tam yok, 40, dün bu zamanda henüz programa geçmemiştik. Ma hema vizêna saet şî program. Sinemacımız genç, umut veren gençlerimizden biri o da. Bugün gençlerle program yapıyoruz. Sayın Mehmet Kılıç Hocam, hoş gelmişsiniz, şeref vermişsiniz tekrardan. İnci Sarıtaş yoldaşım, embaza ercîyaye, tu zî xeyr ameya, şanê tu zî weş bo, vatê tu zî rind bo, tu selamet bî, çimanê ma ser ameya. Ehmed Güney von ez nika Hollanda ra şima r çî şawna. Evet. Zinar Çewlîg, ti zî xeyr amê. Eleykum selam, selam tu çimon ma ser. Eyvallah. Birawo ercîyayî, embazo delal, Kadir Sadiç, sifte ki ez heq vatî bidir Serdar Üzer embazî, ez hes kena tu ma rê şîrê xwu bonir, musait? Ê, ez hadre ya, şima eger çi wext vaj se, hawa embaz xwu bi sarisna. Înşallah dest bikir. Tamam, o zaman Nezîr Alkan embazê zamiz sermonser yo çîp dernegê Zazon edê Îstanbul ib, wiza ma sêr ken. Ağam Aslan Parçası, senatkar mo ercîyayî wiza mo ma sêr ken, çimo ser amê. Fermo, tu ma ra kom şîrê xwu wonên? Yanî şima wazên se Payîz Feqîrûn, in yo şîîr, mi hema neşir nikerd, la mi nişt, ez ay şima ri doyîn. Tamam bira, Payîz Feqîrûn. Kereme. Belê. Umnûna pê hin payîz yen. Hewa ben serd û germ qêdyen. Dar ding pîyeri pelûn rişnen. Payîz, payîz feqîrûn o. Merdim maldar qe nitersen. Herindê yoyd didin êrnen. Embar ardon xwu dawisnen. Payîz, payîz feqîrûn o. Embar ardon xwu dawisnen. Payîz, payîz feqîrûn o. Feqîr jar sek, tiway dest çîn. Kinc kuelê yi, pîyer ay vêrîn. Vinden heta hela peyîn. Payîz, payîz feqîrûn o. Vinden heta hela peyîn. Payîz, payîz feqîrûn o. Xiznaya pîl aqil sarî, kem aqilî şowa tarî. Pîlon vatyen zemon vêrî, payîz, payîz feqîrûn o. Feqîrî ra mîyerik bermen, heqdar biz honc neheq vêcyen. Mon şar xwu diz têna monyen, payîz, payîz feqîrûn o. Mon şar xwu diz têna monyen, payîz, payîz feqîrûn o. Wisar ûnyen her ca zergûn, payîz ben palax fêk derûn. Torêsî ken cûn feqîrûn, payîz, payîz feqîrûn o. Torêsî ken cûn feqîrûn, payîz, payîz feqîrûn o. Vûn werrîkna tim wisar bîn, mi in payîz çiray medîn. Ez maldar bîn, la qê se bîn? Payîz, payîz feqîrûn o. Wez maldar bîn, la qê se bîn? Payîz, payîz feqîrûn o. Feqîrî gerdûn eyb nîya, zûrkero dizd kuşt bî dirya. Hed zonayiş, heq nêwerdiş, êrzyen pîyer mal ina dinya. Hed zonayiş, heq nêwerdiş, êrzyen pîyer mal ina dinya, êrzyen pîyer mal ina dinya. Belê. Ti weş û war bi, Kadir bira. Hîkaye ina şîrê tu sinî dest pê kerd, yanî sinî payîz, payîz feqîron? En yo îlham enî ra ome mi, payîz miletê ma xwu r ardon zexîre gurêtîn. O ay çend heb merdim iz perîyên çinî nişkayn bigîr. Uca ay yo extîyar va, wellay payîz feqîron o, va ay bîn xwu r sekê? Va payîz feqîron ir omo. Uca ra yo îlham mi r virazîya, ona yo çeko qijkek mi nişt o, hin dewam yiz binê ome. Belê, ti saet, tu weş ib, tu weş û war ib. Mahmud Ataş, Mahmud Ataş. Kerem bira. Yona çeku ez îtya von, uzr wazen ez ona bîrayî ser. Ha. O îtya do. Çî de von, feqîrî ra mîyerik bermen, heqdar biz hûnc neheq vêcîyen, mon şar xwu diz têna monyen. Îtya z binê in vatê Hezret Elî yo, Hezret Elî von, "El feqru yuxrisul fatine an huccetî." Feqîrî merdim zekî, merdim wahar delîl kena lal. Bi sebeb feqîrî nişken o vatê xwu bîya eşkera kir. O yoz merdim, yona vatê xwu vun merdim feqîr, mon şar xwu diz têna wo. Sebeb feqîrî yi ço gueş pa nikuen. O yo çekue diz îlham uca, yanî uca mi îqtîbas kerd. Mi uca ra guret. Ti weş û war ib, zaf rind ib, bira delal. Ka çî, ekran Mahmud Ataş ez, şaîr ma û delal, von mi neşken teber ber di heb bizon, ti ez kerd şaîr zazon. Vana qey mi çekû tom nivat, ina şîra peyên şawite mir, neşir iz kerde, feqet mi şawita YouTube, zaf weş nuşte. Xêr amo. Mahmud abi zaf delal, maşallah, ma muşterî kên. Zaf Nevzat Kılıç bira xêr amo, Nevzat Kılıç, tera hetan Arganî, selam û kelam. Xidir Eren, Eren xocam, ti zaf xêr amê, tera hetanê Munzur, Wacix, yan zî Ovacix, selam û kelam, hurmet kena. Rinda ke şima estî, ma zonê xwu qise kerê, rinda ke ma hema zonê xwu qise bikerê. Ti xêr ame, çimanê ma ser. Ewro Xidir Eren Xoca, ewro gencê ma estê, ma jo bine kilamanî vanê, jo bine zî siyasetê gencan, edî deza Paris qise kenê înşallah. Çimanê mi ser. Belê, Qadir bira. Kerem. Eka ma şê çî, ma şê Uzer birê ser, hêjon vîyar ra, hêjon est. Mi niye? Ew cihaz cê xwu hona kir, cihaz cê, cihaz cê. Cay mi çin o, cay ay yona umbazo. Serdar bira, tu het yona cihaz est, veng dubare ben, veng dubare yeno. Deza mi de deme bikera, bigirayî jew esto. Ey bigir, ey bigir, ey bigir, aman aman ha. Eren Xoca von, zonê ma zonê Xizir o. Hanê ma nuşte de herhalde zonê ma waşte vace. Aynı rast e. Ew cihaz vengî şi bira, nê? Kadir bira sen, te eşkên xêr xo telefon xo komok heqî vatê yî çin wa telefon xo vengî kerrik, ona nizmek. Abo te telefon şima esto, vengî biyarên war, komok heq vatê yî çin. Veng yeno? Belê. Serdar bira, hêjon vîyert, hêjon. Hema, hema, hema vîyert deza. Ez vana qey tu nik pê gueşîyer ra, gueşîyer, yanî pê gueşîyer ra nik programê nê? He, beno zî îna ra o. Mi va wa zaf. Bu programa ona vengî xitmiya, sêrwon ma bî kêm. Sen de tu ne söyleyeyim? Kulaklık mı takmışsın? Sen bir kulaklıkları iptal et canım. Kulaksız bir katıl. Senden kaynaklı bir seste bir hışıntı var. Nika hewl o? Eka rind o ha. Mi va eka heyecanê tu şiyo, heyecan. Ha, heyecan rind o, nika çin yo. Kemekên eşq tu yo Zazakî sinî dest pê kerd, ti sinî zona ti Zazayî, ti ça ra, ti sûk rê, ti ey ra Zazayî, ti şî Îstanbul bî Zaza, deza par vijê ti ey ra bî Zaza, se bi, se nibi, yo binê ma rê behsêk. Ez Sîwerek bîya zî, yanî zonê ma, ziwanê ma mi rê tim û tim weş bî. Mi zewmbî ziwanî eynî ma mekteb tirkî wendê, yalnız ziwanê ma, ma tim keye de qal kerdê, embazana ma tim qal kerdê. Seba ey ziwanê ma mi rê weş bi, rind bi. Jûfini ma embazana emirna gêrayê, ma qalê Zazakî kerdê, ma vatê Zazakî kot ra ameya, dimilî ziwanê ma kot ra ameyo. Ma winîyayê ey, badê ey ra ma amey tîya Îstanbul se, a kişt na kişt embazana ma embazî silasnay. Deza par zî mi zanayê rewne ra abîyaya. Yanî ma bol emin bî, ma zaf emin bî, ma va partîya ma Zazaya abîyaya, zaf weş bîyo. Mi zewbî mi Özer bira. Ha, deza. Deza mi, ke mesela ma vaj kî ti dî yo merdimo senatkar, yo senatkar tesîrê xo ser bena. Mesela ma vajî roman, romancî se, çand romano klasîkon wonen, romano nî ey wonen, ew xo zî ew ruh tê esto, ben romancî. Yo merdim est dî vengî rind o, senatkaro bîn vengî weş pê yeno, pê wiz xo rê keno nimûne, wiz senat keno. Mesela merdim ez siyaset de aktîf o, îlla hem yo siyaset lîder xo esto, yanî yo rêber xo esto. Nîyo mesela ma vaj wendo şu mekteb, ma vaj şu unîversîte, ma vaj siyasal bilgiler, şu inî mektebon berzon, îja siyaset musaw. O welat xo ra zî eleqedar ben, kotî mon siyaset. Yoz ma vaj sey ma Zazayê ama onên zonî yê mesela çi yo? Bizê sînema, Mehmet va maalesef îşte va çi, va sînema, va îşte ma sona yona milete, va ma tim tim va ey bîn hesibnê, yanî öteki, ey bîn hesibnênî. Va ey ra zî va kar û gurê xo ma ver nişênî va. Sponsorê ma zî çinî. Wahar nivjênî. Mesela ti, tabî kî ti Zaza, ti Zaza amê dinya ama seba ku ti Zazakî rê wartê vijêrê, şaîranê ma bisirasnê, senetkarê ma bisirasnê, partî bisirasnê, çi tesîr bi? Yanî ti çi dî kî, yanî ti, yanî ma va sey tu milyon, bi milyon Zaza estê yanî. Ama ti dahana germin nizdî înî gurê, yanî çi bi sebeb? Raşt o, winî ya. Yanî mi verîna zerredê mi de no eşqê Zazakî bi, mi kilamê dêrê Zazakî mi goşterey kerdê, mi vatê, yanî emnanê ma goşterey bikera, wa zonê ma, ma zonê ma bizanê, bimisê, wa vîra nêşiro. Ez Sîwerek bîya se, mi aşnawit va ziwanê ma emin bîyo, oyo keno vinî bo. Ey semed ra eminê mi kewt mi aqil ke, yanî ziwanê ma, ma ziwan de xo ser şirê wa ziwanê ma vinî nêbo. Tamam, raşt a. Mesela, bira, Abdulstar Kirvar, Îstanbul ra, vervatê Deza Parê Îstanbul o, xêr amê. Serdar Özer zanik Îstanbul do, Înşallah ez telefon Abdülkadir Star dona, Serdar birayê. Ew zaten bu azayê partî. Şima înşallah bîra nizdî, şima pîya donî gênî. Xortê ma o delal. Sîverek, Serdar Özer, Abdülsittar Kirvar, şima ra nizdî yo, Îstanbul do. Gerçî Îstanbul gird o, hendê yo dewlet o. Çond yo bîna nizdî nizona da. Belê. Eka mesela ma vaj ti dî tu von zonê ma ez onîya îşte serbest nîyo, haw helîyeno, mi dêrî guştarê kerdêne, inî ey guştarê kerdêne, mi hanî ez hêşyar bîya, ti tirkî von duyarlı oldum. Raşt. Ez şiyar bîya, hêşyar bîya zazakî ser. Tamam, zaf yo çîyo rind, ama ene şiyarbîyayîş tu semê siyaset o nîyo, mesela ma vaj kî destê tu qelem gîna ti roman nusêne, vistonek nusêne, hîkayet nusêne. Yanî ti çi gure de wazên aktîf bib? Yanî mesela ene dereqe tu ma ra von sey? Raşt o, şima ti raşt vanê. Eminê mi ke ez qayîl a ziwanê ma siyaset de bêro cayê, yanî eminê mi ez çîyê nênusnena, ez eynî hes kena zî, ez nêzana binusna. Qandê coyê ez qayîl a ke zonê ma hem siyaset de bêro cayê, hem zî şarê ma bizano ke ziwanê ma zewmbî ziwanêno esto, bêkes nîyo, ma estê, ma şardê xo rê wêr vijênê, gencê, yanî ciwanê şardê ma wêr vijênê ziwandê xo rê. Belê, ti weş û war ib. Tamam bira. Heton inkay ti persê ma cewab de, serkotin tu ro wazena. Eka wa Zekî bira zî biyerê, ma sobna qeyde qise kenî tor şima can. Bo mesela Xidir Eren Xoca von se, partî emanetê şima xortanê gencanê ma ya. Yanî her milet xwu dima qicê xwu, domanê xwu, qicanê xwu, tutanê xwu newi donê mektebî, seba şêlîgê xwu, yanî toplumu, seba şêlîgê xwu newe se kenê, hazirê virazênî. Dewrî daîm kenê, ti zanê? Raşt. Partîyê Zazan erê bî nîye ro, erê nîye ro, 10000 cuwa pê, 10000 ser cuwa pê nîye ro. Yon zî ma vaj, eger ma şoreş Fransız devrimi ra ci bî, bî se, siyasî partî, çond ser cuwa pê nîye ro, nizdê di ser cuwa pê ma ko rê yanî. Ez in vajir, ew semed ma îxtîyaron na ma gencon dewam kên. Zekî bira zame zî bînê ma program dewam kên. Yusuf Xoca, şaîr ma û erciyayî, ti xêr ame. Emîn Acîl bira, ti xêr ame. Emîn bira, ti sekin selam înşallah. Zekî Zazayî, ti ame bira? Zekî, qey nîye cuar? Vengê mi yeno keko? Aha, Zekî ame. Zekî, ti xêr ame bira? Xêr ma di bî, çima ser keko, şima senîn î? Selamet, tiya ra hetonê Diyarbek, selam û kilam, selam û kilam, ine germinê Antalya ra tiya hetonê Diyarbek. Ti selamet î? Weşîya ganê şima, selametî ma. Saro çi weş bî. Veng name. Zaf rind o, zaf rind o. Ti weş û war bî, bira delal. Vengî ka yeno, nê? Ti weş û war bî, ti xeyr amey reyna. Xeyr ma di bî, embazê ma yê bînê zî xeyr amey, şewa şima. Eza vengê ci yo ma nîno. Ben ho nîn tu bira, ho yen ki, ho yen ma. Vengê kam? Veng yeno, veng. Veng Zekî de vengê kam yen, veng yen, yen. Ti telefonê xo, vengê xo naw ro, o semed. Ha. Bonci newe ra kontrol bikir, vengî yen ekro. Vengê şima yeno, ê mi nîno. Ay, ê mi raşt o, ê mi. Veng tu sê taso yen. Ha. Veng tu zaf rind yeno, Zekî bira. Tamam keko. Zekî bira. Ha keko. Te yo bine eşkên vacir, ti vatib honc vacir. Ona zaf kir. Zekî Xuert Zazayî kam o, çand serr o, çi wendo, haw çi gurî keno? Zekî Zazayî ra ver ez her kes rê heyta ra silaman erşawana Diyarbekir ra. Ay de ke ma sêr kenî, embazê ma yê ke amey program de, ez eyta ra silaman kena newe ra. Şima pêro xêr amê, şewa şima têdîna weş bo. Zekî Zazayî, keko Zekî Zazayî Diyarbekir de amew dinya. 1994 de Diyarbekir de amew dinya. Tira pey mi eyta de mektebê xo wendûyî, ilkokul, mektebê beyntarin û lîse, Ziya Gökalp Lisesi ra ez mezun a. Tira pey ma nişêna şêrî, coka mi ez nêşîya unîversîte. Ena wa ez lîse mezun, ez hema zî Diyarbekir de ciwîyena û ena zazatîya mi zî domantîya mi ra yena. Yanî newe nîya. Ez domantîya xwu ra ke ez xwu yewna merdim vênena, ne mi xwu ay milet ra dî, ne ay milet ra dî. Domantîya mi ra yena yanî. Yanî ti domantîyê xwu ra, qiceyê xwu ra, ti tutîyê xwu ra dê, ti vonê ez Zekî Zazayî ya, Zaza ya. Wela ina wa ya. Pekî Zekî zaf çîyo muhîm tabî kî ma pîyerî domantîyê xwu ra Zazayî, mesela ti vizêr sîyer kerdî, yanî ez hela programê tirkî kena, ez yo bine zuarê oncina, yo bine gironê mi yina. Belkî ez psîkolojîk o qede fom fikirîna, o se yo kena zuar, ez tor yo normal, tiya Tirkîye tor yo normal însan xoce qise kena, wextona tirkî torî qise kena, ama program rê psîkolojîk niza çi binê xwu rehat nivînena, ama zazakî de ez xwu rehat vînena ti zon. Raşt a. Yanî ma ana nesla kî zazakî rind qise kên, ma gerek zazakî binusir, qise bikir tabî kî. Yanî tesîrê kom tu ser bî? Tesîrê mesela Zaza, hanî tesîrê sanatçî bî, edê sîyasetî bî, tesîrê edebîyatçî bî, çi tesîr bî? Yanî çî mi weş ona tesîrê çirê tu ser bî? Çî keko mi weş sadir nêkerd. Seba ku mesela Zaza, seba ku mesela ma vaj ku ti zazakîyê xwu polîtîk îfade kên ya hen? Çi bi sebeb yanî? Çi bi sebeb ine kî ti xwu polîtîk Zaza vînên? Polîtîk Zaza vînên. Mesela ti polîtîkayê kên, ti von ma lehçî nî, ti von ma yo milet a, ti von ma Zazayî. Yanî çi bi sebeb? Hani ti tirkî von ön ayak, ne ön ayak oldu? Yani tamam, seni etkileyen ne oldu? Yani öyle değil. Tamam, mi weş sadir kerd keko. Senî wa bi ino gure, ino gure, mi va domantîya mi ra yena, mi xwu kurd zî nêdî, domantîya xwu zî mi xwu kurd nêdî, mi xwu tirk zî nêdî, mi seba kurdê û tirkê muyê xwu nêla. Vengê ma de çî esto, vengê Zekî nîno mi. O yan ma bira o nîno. Serdar Üzer, ti xêr xwu, Serdar bira, ti xêr xwu mudahale mek, wa veng mîyar tu. Veng tu bajî sîyer kên. Veng yeno ekran. Ke mêmon vo veng rind yeno, tamam? Ew cihaz tu. Tamam. Keko mi va, ha, Zekî bira, dewam bik. Tamam. Domantîya mi ra ena yena, mi seba kurdêtê û seba tirkêtê heta eyro, heta eyro mi muyê xwu nêlexnaw. Çirî? Zonê mi sewbîna jû zon bi. Ez ewnîyayne, yanî karakterê mi, çî mi bedilîyaye bi. O tira pey ez ewnîyayne zonê Tirkîya, zonê tirkan, zonê kirdasîyan yeno zon, ê ma nîno zon. Heme ca de kirdasî qalî bena, tirkî qalî bena, zonê ma qalî nêbeno. Ez ina ewnîyayne dormarê xwu ra, zazayê ma zî pa zonê xwu qalî nêkenî. Şonî, 10 tenî zaza yenî têhet, zazakî qalî kenî. Jû kirdasî yeno înman, jû tirk yeno înman. Pêro benî tirk, pêro benî kirdasî. Ay gurî ra ez zaf çî bînê, decaynê. O ina ray ez siyasetçîyan ra zî ewnîyaynê mesela çewek qala Zazayan nêkerdênê. Çew qala Zazakî nêkerdênê. Yanî ma şonî koca, Tirkî, Kirdasî. O inawa Zazatîya mi, domatîya mi de yena yanî. O tira pê ez înternet araştırma mi kerd. Mi tay inî planê ma, mi înternet araştırma kerd, tira pey mi planê ma şirasna. O tira pey Facebook ser o mi în çî ke bar kerd, yanî mi wena Facebooka xo în. Tira pey enawa ma ver ra ver yewna şirasna û enawa virazîyay. Ti weş û war ib, ti holek iz ona bu sebeb ti virazîyay. Ti zaf rind ke. Ti vonî mi Facebook id araştırma ke, vaj mi Facebook id nîyoz înternet ser da arî ardoxîn kerd. Yanî Zazakî. O qede ma vacê. Zekî bira, ma tipya ayên person bînon, ama ma wazena şaîr ma ma rê yo şîrê xwu bionir. Qadir Sardiş embaz ma rê yo şîr wend, ta o çax hema namêbî. Ma hes kenî yona şîrê xwu ma rê biono. Tamam, beno. Ti zî hetonê aw çax eşkenî telefonê xwu tam ekronek, tam ekron. Sey min o Serdar embazî. Enawa. Ha, bo tira ehend zaf basît, rehet. Ama Qadir embaz neşken bikir. Hê tira vaş bikir, Qadir qey neşken bikir. Mi telefon ena tîk bi, mi tada, tamam. Ha, mi ay xwu fom kerde, mi zerrê eyarûn gir. Mi ez hesya pê helik neken, biz cara in eyarûn telefonê de o mi qefilnab, ay ra o niben, normalde pê dêsta bîn mi vîrnîyen. Mi bêndîye giredab, xab mil dîbî. Xab şima zûn çina ya, nîye? Êla eke bî raşt, eke raştik. Helik naken raşt. Bad go vate kotun bazun bînon, misalê şima es, o wext ken raşt. Tamam. Belê. Ez dest pê kir. Çine biwonir ke, kom şîrê xwu biwonir. Ez zon ma şima ri biwîn, o peynî diz, ez peynî bernameyî, peynî programê diz edalet ez biwîn. Kom şima wazên se. Tamam, ez hes kena ti zon ma hîkayeyî sînî do tesîr bi, tu qey nuşt, yanî ene zî yo bir vajir, hema biwonir. Belê. Ez bi xwu rona zon xwu qal ken, heta çeher, ina hel çeher qij min ê, ez war çeher qijûn a, di kênê, di laj min ê. O qijûn xwu mi tim zazakî qal kerdin zerrê kî. Na rê o yo qij mi una bi di serre, demek hema ina çî, in girey zonî yê hema niteqayî. Mi tim tê zazakî qal kerdin, kerdin, yo ara şi kê pîrik, yo deme şi kê pîrikon xwu. Uca di yin tê tirkî qal ke, qij eynî sê bilbil dest ke pê tirkî qal ke. Pîyerin va bo ma tu ra vatîn ti sebeb guayê zazakî qal ken, qij ho in girey zonî yê ha niteqena, ho nişken xwu îfade bikir, zazakî cir girûn yena. Mi sare nikot û ewnîya îcraat diz yê heqlî, qij zerrê yo aşm id xwu xwu ona sê bilbilon yo tirkî qal ken. Na rê tabî mi va herhalde ez neheq a, ez xetalî ya, mi guret mi z dest ke pê tê tirkî qal ke. Bacê in zanengah Çolîg id, Unîversîte Çolîg id, melûm şima ra va mi uca îlahîyat wendîn. Uca de yo semîner, yo sempozyum zon zazakî ser virazîya. Çend heb embaz Ewropa ra îtya uca ra ome, ayî go xebatkar in gurî yê, hay bilimsel araştırma sêr in gurî ya kên. Ez uca de yo binate vist de, va şima ço wazên pers bipêrse, xwu pêrsîn. Va in vate got fekirîyen, o xwu de xelet. Va normalde zaten o qic una ti yo dina aşm sabir bikerden, zazakî ser a gulalikê zon yê teqa. O rid ayî ra mi hunê dest kerd pê, mi va wulay şikir e neheq nîya, şima neheq. O wexta pê hunê mi dest kerd pê, ez a qijûn xwu zazakî qal ken. Hemd qay Allah ya in heşt aşmo mi bina, mi kerd rik. Ez a qicon diye Zazakî qal niken, o yo qij ma hin, wexton go piyerind qal ken Tirk, sarî hêt mina diya se ben Zaza. Piyeriz şahadê nîbî, o hin ma, en zon ma hem mir yardım kerd, ez gerek tir yo şiir bîz, wa binê keyf yê biyer. O qidi dest bi pê û mi nişt, mi xur sînayîn, ray ray ez ona xo fekid vajîyayîn, mi va hinin vajîyayîş bes, ez gerek ini biyar zon, ez gerek ini qidi, malum yo çend heb bernameyê şima ez ê mazun bînin mi gueştarî kerd, min ombazay şiirun nisin, qalun nisin, komî dest çi est se ho erzen binatay û pê cay çî vecen û mi va ê sebeb go Zaza ya gerek û xebatê mi zin zon Zazakî ser bi. Mi va ez ê bêrz binate ya begon kên, wela ya zî vun honê ti oxti qal nikên. Ho şikir Allay ri heta êr ço nitîraw mi ser, niva ti qê oxti yo şiir nişt, demek ki binî begon biyo. Heyro Allay tu holek tu nişta. Zaf hol, hikayetê şiirê xu çi vacir hol yo çi, yani rind yo çi. Îlmî nuzan, ey siftî tu ra vat, qij xo de tirkî qal bikir, wa çî bi rehat bimus, ew mîn nîyeb. Yani yo merdim sifte yo qij, sifte yo doman, sifte zonê dadî xo gereka bimus ki zono bînon beşk bimusir. Ya, ey go mi ra va, ona, zonayo merdim nîyaynî miletê kî bin derd û marê, ma vac işte, dayê mi, birayê mi, visto, o qide, yin vatîn hanî qij, siba şuer mekteb nişken, xu îfade bikir, qij tu kerd lal, qey te en qijin kên bo, qij o nişken qal bikir. Rind ay ra binê ona umênî ser. Belê. Belê. Qadir bira, keremek mar şîrê xo bioner ma guştarê kir. Belê. Zon ma, çilay çimon ma, qalkerdiş ma pê tu ho ben, şar ma îtya tu cuyen, şo roj ma ho pê tu vîyeren. Zon ma pê tu ma bî Zazay. Homay pê tu ma xemilnay. Ez tu ca niverden çi ray, pê tu qal ken heta bîyer qasid Homay. Wext ko mi kerdîn gungulay, zon Zazakî dab mi Homay. Pê mir lawik vatîn dayo bay, keyfon ra ez cad kotîn kay. Ger zonon ir hay tehmul kên, la qey Zazakî guc vînên? Ma vera şar xwu hay persên, şima Homay ra nitersên? Neheqî yin id qal çin a, la ma zon xwu zaf nisîna. Ma qal nikerd, mend tik têna. Qal bib se ben vila hêna. Ma qal nikerd, mend tik têna. Qal bib se ben vila hêna. Ma qal mek se, zon ma ben vîn. Bizon, pê yo gul wisar nîn. Biyerîn ma xwu r paşt bid yo bîn. Wa şar vîn ma Zazê sinîn. Biyerîn ma xwu r paşt bid yo bîn. Wa şar vîn ma Zazê sinîn. Azmîn ben tarî pê horon. Şonê çay gîrnên pê çaron. Kuezvilik vêcên wisaron. Hişyar bîyen ey gelê Zazon. Hişyar bîyen ey gelê Zazon. Zon ma, ti bizon ez çend ti ra hes kena. Ti mir sê puêr astuar felêkî, sê bueçê luya belêkî, ti sê sungon hesarêkî, sê ribêson girbelêkî, ti sê êgmîn waron Çolîg, o sê sêrşît ron kelîyê, ti çarnayox keyfon derdon şar ma Zazonê, delalî ma zon ma, qîmetdar ma zon ma, delalî ma zon ma, qîmetdar ma zon ma. Belê. Zaf weş o war, cigêr tu weş ib. Zerrîya to weş bo keko, zaf weş bî raşt. Razî bira, zaf yaşay, tay sağ olsun inşallah. Mehmet Yiğit, ti xêr amê Mehmet Yiğit, Mehmet Yiğit, hewtîya Antalya do, embaz min o ercîyayo, şarî Çermîg o, ew êr masker kend, şeref da Mehmet Yiğit, ti xêr amê. Belê, Zekî bira, Elî Meymandar von Zekî, von yo şîrê wa mar bone, şîrê tu esta şîr? Beno, esta, senî çi? Ma ju kitab nişto, kitabê şîîran ma nişto, ma ray kerdo çi, yayın evi, hela ma veynî se beno. Ez biwana. Heyran Allay tu. Zaf rind. Her Zaza gerek yo şaîr wanib ki zon ma biqedî. Raşt. Maşallah, maşallah. Bin her yo şiqîf id yo mase û vecîyen, ma cara înûm nikerdin in gual idin mase est. Çi şiqîf ma dest bikên bin yo mase puel delal û vecîyen. Estî, estî, zaf î. Şarê ma, maşallah, maşallah, aynen. Şarê ma raşta jû şaro ercîyaye û ma seba şarê hetayê ro girwîyay coka ma nêasenî. Ez biwana keko. Raşt vano. Ma estî. Teyrê koyan. Biwanir ma rê. Ma estî. Teyrê koyanê berzan, hesrê çimanê hewran. Zanayê zanayan zano, çinêbîyayê nî, ma estî. Estarê şewanê tarîyan, tînca rocanê roşnan. Pîlê pîlan zano, çinêbîyayê nî, ma estî. Ena waya, derga la mi vîrî weş nîna keko. Zaf şîîrî estî, mi newe niştî, coka mi vîr nînî. Eyvallah keko. Zaf rind a, zaf rind a. Zaf rind a. Maşallah, giredayê zaf edebî qay. Şîîrî mi 67 hebî niştî de, mi vîr nînî. Îmge, îmleyê xwu rind bî yanî, heqeten rind bî yanî, ti ezber nêbi. Ti mi ra bivatên, mi yo şîr kitabî nuşti şawit weşanxane, mi ga vajê dîrê heb şîron xwu hedre kir. Wellay, mi zî eyro ez kî êrey ameya, mi vîrî zî name, mi nişêna binisa pel ser o. Belê. Zekî bira, ti zon ez şima hîrê hebin persen aslında. Zazakî şîr nuştiş iz yo satir, yo ca Zazakî nuştiş iz xwu polîtîk yo kavram. Yanî polîtîk yo vato, yo çekuya. Ya te însan ma mir siyaset, ez xwu şîro siyaset lazim nîyo. Von ez xwu sînemacîya mir siyaset lazim nîyo. La wele eger tu gawon biz, wellahî tu şone vêr bizon biz, edê mîyon mîyeşnon biz zî ti va ez Zaza ya, ti hin siyasetçî. Çunkî inî welat id, wextonê tu va ez Zaza ya, wextonê tu va ez Kird a, wextonê tu va ez Laz a, wextonê tu va ez nizana sobna yo milet a, ti hey polîtîka kê. Çunkî inî welat id yo mileta tek zon, tek watan, tek dewletan, tek, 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 tek. Inî semê nî tek a hela yo no bîn ja ra vîca, pê diyês ra zî vêj, pê kerra ra zî vêj, sêr kuê ra zî vêj. Xa ra vîca se vîca ben polîtîk. Inî semed ez persê xwu şima hîrê hebin iz vona. Nika inî te Zazê ma estî, Zekî bira. Vonê se, vonê ma Zazê nî, von ma Kird, von ma Kirdî. Yanî von ma Kurd nî, Kirdî. Xwu xapînê neyse, inî zaf bêstîyên ma ya, zaf zêlqeyên ma ya, ey ra zî ma veraver yin vatê xwu von, tey tey însan xelet fom kên, von qey ma veraver Kirdon anî qalon von. Nîyê, ma miletê Kirdon, miletê problema çin o. Ama inî zaf ma meşgul kên. Yanî rey rey gem von ya, hêt xwu ya bênî. Rind yo çin o. Ez wazena vajî mesela, inî welat id Zazay AKP estî. Zazay MHP estî. Zazay Büyük Birlik Partisi estî. Zazay CHP estî. Zazay Milli Selamet estî. Zazay Yeniden Refah Partisi estî. Zazay Ali Babacan estî. Zazay Ahmet Davutoğlu estî. Şikir Zazay ku xwu von ma Zazay, partîyê ma esta, dernegê ma esta, ey zî est. Ama ey zî ma yê, yanî ma fikir kî ma inî partîyon bînon id ey Zazon xwu pozîtîf, nizdî bir, qezencik. biyaro dernegon xwu, aza kir partîyê xwu, mon kar û gurê kir. Yanî sinî xebat lazim a. Çi fikir tu esto Zekî bira? Sifte ma tu ra de. Keko wila Zazayê ma vila bî, vila bî, heme ca de estî. Coka ma kewtîyeno hal, ek ma and vilakerdê nêbînê ma nêkewtîneno hal. Ju partîya ma çinê bî. Raydarê inî gurî çinê bî. Coka ma ena and vila bî. Eka eyro ju partîya ma esta. Eka tay vanî partî nêza çi, nêza çi. Keko partî nêbû, kê nişnî kamîya xwu bigî. Newe ra kê şarî dest ra kamîya xwu bigî. Kê nişnî zonê xwu berî over, kê meştî biresnî. Partî seba zon, zagon û kamîya ju şarî ya. Heta eyro partîya ma çinê bî, coka ma cay nêrisay, ma vila bî, ma bî carîyayê şarî, carîya xizmetçî. Ma bî ê şarî. Ez Deza Parij a, ez Deza Par, sîyasî çîyê mi Deza Par û çî rî, eyro Deza Par Zazayan ronaya. Eyro inî Zazayî zî dawa zonê xwu, zagonê xwu, şarê xwu, kamîya xwu kenî. Ez çî rî şêra ina partî esta, ez çî rî şêra raya xwu bida sewbîna partîyan. Çî rî şarê mi warişto pay seba zon, zagon û kamîya mi warişto pay, partî ronaya, andi çetinê mandi, enî xwu over benî, ez çî rî rî xwu inînan rî tada ki şêra sewbîna şarî dima vazda. Ino mi nîno. Ez heta eyro payîbê inî gurî bîya, hemd bo Homayî rî ki ame bi ma dî. Eyro ma dî enî. Heta peynî zî ez partîya xwu tewşena. Ino şerefê min o, ino namusê min o. Çikî eyro ez seba zonê xwu ciwîyena eyro. Tay Zazayê ma estî bî ino, bî ay, bî ino. Enê ki yenî têkilê ma benî, ninga ma verd benî kerra, keko ez ju çî vaja. Enî têd hem kinarê pî ra, kinarê may ra Zaza nî. Zav nî. Enê ki hem kinarê may, kinarê pî ra Zazay, zav nî. Tay. Enê ki nême Kurdî, Tirkî, nême Zazayî xwu zaf vînenî vernîya ma. La ma zî çî nêvanî, ma vanî beno. Çî rê xwu fînenî vernîya ma, ê ma ju çîdê ma çin o, yew to dî Tirkî vanî güç. Zexmîya ma çin a, coka xwu hetê ma ra nêgênî. Ê ay bînan esta, coka xwu gênî ay bînan vanî ez Zaza ya, Kurd a, Zaza ya, Tirk a. Enî gurî sera şonî vanî ez inawa, inawa. Eyro ena partîya ma ronîyay, ma dest bidî ena partî ma pîl bikî, ju zexmêya ma zî bibû, güç bibû, yeqînê şima bibû, în zî yenî vanî ma Zazayî. Coka ez vana, eyro partîya ma esta, heta peynî ma gere dest bidî ena partî, ma gere ena partî reyd ciwîyayîşo xwu over berî. Bê partî nêbena. Ê mi, ez ina çî kena keko. Guman kena. Tu weş û war ma sego tu va, siyaset semê ma Zazona sê nona aw lawlano, yanî lazim o. Sinî yo însan sêr sibay taştarê xwu weno, sipare keno, ya zî taşt keno, hetanî nîmroj yo quwet gurîyeno. Nîmroj iz hetanî şond bigurîyo honc yo, ma vaj, werdi weno. Eyne siyaset ma Zazonî rê sê non û aw lazim o. Çunkî ma pê siyaset xapînê. Yanî pê meselê dîna ma xapînê siyaset kerdo. Mesela vat ma birey cî yê, ama heqê birey çiray nidaya. Dîn id vat ma birey cî yê, heqê ma nido. Sosyalîzm id vatê ma sosyalîzmî qeynênê, ma bênê sey cî, hin ço irq, ço milet çî nêkerda, serr serr, sed serr vîyertê. Sebê zonê ma helîya şi bivî. Va ma kirdî, va welat nîyeno ru, Zaza mintiqayê xwu özerk bölge xwu rîye ra beno, eğitim xwu zî va Zazakî kin. Ma onê 10-12 heb, 10-15 heb televîzyon xwu estê, re yo desirma venda ci lamê ci ra guştarê kenê, yo kenê. Yo di grûb iz peron donê ci, Nameyê yin nizana şu grup, bu grup hey zazakî nusênê, zonê ma zî benê zelqinênê kirdasî ra. Yanî çekuyê gî Sarcon de estê, nîyenê top nikênê, ardoxî nikênê, şonê çekuyê Silêmanîye ra onê kenê de von ena zazakî ya. Welhasil, ma gereka inî pîrûn rind bizonir. Yanî, inî seba inî pîrûn a siyaset lazim. Her kes ma yo qede xapîno. Bo mesela, babî mi, pîyê mi hetonê rehmetî Erbakan weş şi, cey Allah rehmet pê bikir, merdo. Reyê xo dên ey, vatê milli selamet yina, milli görüş yen, görüş milli ma vatên çu, vatên îşte ummet. Yanî îja xo de siyaset kerdên. Vatên heq ma pîrûn danê, vatên çi lazim ken lej bibo, piyerdeyîş bibiro. Hamê ma dî yanî. Misal, yanî pê siyaset tim şar ma xapînê. Ma gereka inê newi ra biyaro pêser. Ma xo rind perwerde eğitim bikir. Eşkî şar xo na bikirê. Ma nî guran tamam bik. Serdar bira, tiz çiyo ki Zekî bira va, ti eşkenê cê çî vacir se keremek, tiz fikir xo vacir. Raşt o, Zekî bira raşt va. He. Fermo, ti zî vatê xo eşkenî vacê, sobna rid ra vacê. Yanî Zekî bira berxudar bo, ey raşt va. Şima zî weş û war bê. Na kiştê ra zî na emenenda mi resena Zekî biray, weş û war bo, ey raşt emenenda ey zaf o, ma kişta Zazaya ra, ma genca ra emenê ci zaf esto, quwetê ci ma het, yanî emenê ci ma het weş esto. Na ray eynî ma mîyan de çend eşqê Zazakî bibo zî, aw eminê ci mi mîyan de ey vet tever. Mi o goştarey kerdê, eminê ey mi dîyê. Uca ra zî no eşq kewt mi zere, to gama to va no eminê to kotî ra yeno? Mi zere de bîbî zaten. Fina zî mi dî ze Zekî bira gencê ma o yo, ma emin keno, ma sawunmuş keno, ma ze tirkî ya ci ma sawunmuş keno vaja. Uca ra zî eminê kewt mi zere, mi va, yanî ma estê, ma çiçî rê ma vanê ma çinî yê, mileta ma, şarê ma vano ma çinî yê. Uca ra ma emin ke, yanî no sîyasetê ma, no eminê ma uca ra ame. Belê. Bo mi ti ra persa verî, mi va rol model ti kom, kom tesîr kerdo ti, ew çax tu fom nêkerdê ma ga vatê mi. Zekî embazî tu ser tesîr kerda maşallah. Yanî şima gencî bo, ti 1997 de amê dinya, Zekî 94 de amo dinya. 94 de, 94 de ez çond serrî ba, ez 23 serrî bîya. Mi honc zazaçîtîye kerd ama ma mi kirdçîye zazaçîtîye kerdî, yanî aktîf bîya. 97 de zî ez tira vontî von Başûrê Kurdistan de uca bîya, honc ma aktîf, yanî semed zon ma biqedî, yanî o qede. Yeqîn ma bi. Şima gencî tezê newê yanî. Ez ke vateyê ke bidir he, Qadir vire eya ver ez ina yo kilamê xwu şima rê vacî, şima xortê erciyayê, gerek xortê ma zîyêd bî. Înşallah Serdar bira ti xwu binê polîtîk iz verdirî. Teşkîlat me Deza Pare de Îstanbul id vervatê gencon ma bi înşallah. Tor star karîna bigurî înşallah. Zaten Zekî Zazayî gereka Diyarbekir komple o bölge gencon id, yanî vervatê gencon gereka tini wezîfe bigir biraz dila. Za vengê şima o birêno, no qey emindê mi de. Serdar, ti hes ke ti telefon, ti program ra vejî reyna bîye. Ti program tu de est, ma problem nîno. Ali Nergizoğlu, deza ti xêr amê, tera hetonî Xarpiyet, zaf selam û kilam. Elî Nergizoğlu xoca, tu weş û war ib. Çima ser ame. Kewjê Müjdat, ti zî xêr ame, çimon ser. Huseyîn Duman xoca sero çimon mi ser ame. Huseyîn Duman xoca, Zazon ser yo esta. Kitabî new vîjo, bimbarek bo. Înşallah qismet bise ma gênê kitab, komo şima niguret bîgên biwonê. Kitab, Zekî, tu rê kitab amo, maşallah, ti çi lez tu rê kitab ame? Mi 200 pelî wendî zî. Wey heyran, Allah zaf rind. Kom tu rê şawit, tu ça dî? Huseyîn Duman xocayê ma yo ercîyaye erşawit. Çand hebî erşawitî, ez eyta embazan rê vila kena, mi çand heb embazî rê zî day. Înşallah ez înînan qedênena. Ela ege şawên Çolîg, yo ma kê xwu bîya Diyarbek. Seba kitabon xwu şawên Çolîg, yo ma kê xwu bîya Diyarbek. Ne, ez eyta înînan, ez eyta Diyarbek de vila kena, dormarê xwu, embazanê xwu vila kena. Eg şima wazenî Huseyîn Duman xoca rê qalî bikenî, şima ko biresî. Wa yo cema bişaw Çolîg, ez îtya dikon xwu di ken vila, embaz go Zazakî ra hes kên, ya da îtan iz hes nike, ma gueşûn yê tepişên, her yo yo dûn ci wa binê kitab Zazakî refon însonon iz yê dî. Vengê to şi Huseyîn xoca ya ka. Qadir Sadıç bira, çi, ini kitab tirkî nusîyawo ama Huseyîn Duman xoca şima zon, romanî yê estê, hîkayet estê, şîrî yê est, we şîr nuştê rona. Facebook ra mi yo bine nitirna. Za kulturî falan. O, ine dönem peyîn diz, ina reya peyîn diz, tarîx Zazon ardoxîn, yanî ma yo kitabî est. Zaf rind o, şima biwaz, telefon yî dona şima, şima rê binus, şima kitabon yî biroşin, bîgwer wa miletê ma biwon, hol ben. Belê. Ez îtya de in gurî înşallah. Ez şima rê yo dêrê xwu, înşallah. Deza ez şima rê yo dêrê xwu, dêrê xwu peyîn, waştî cîron Zazaya vajirê. Vac, vac, veng tu kot ma vîr. Ma va se, ma va kêneka ma ya, rindeka ma ya, kêneka ma ya, rindeka ma ya, yo may pîra ya, kênek Zaza ya. Eya hin aza ya, waştî cîron Zaza ya. Jo may pîra ya, kêne ya, yan aza ya, waştî cîron Zaza ya. Gilê wisara, gilê serdara, varij varonay, rindê sarconay. Vilê wisara, gilê serdara, varij varonay, rindê sarconay. Yo may pîra ya, kênek za ya, hin aza ya, waştî cîron Zaza ya. Jo may pîra ya, kênek Zaza ya. Eya hin aza ya, waştî cîron Zaza ya. Sê tîjê rêja ya zerrê min a. Sê aşm zaf ti rind a ya çimon min a. Sê tîjê rêja ya zerrê min a. Sê aşm zaf rind a ya çimon min a. Yo may pîr ya, kênek Zazaya. Eya hin azaya, waştî cîran Zazaya. Jo may pîra ya, kênek Zazaya. Ya hin azaya, waştî cîran Zazaya. Birawo delal, kênek him azaya, Zazaya, jo may pîra, kênek Zazaya. Şima weş û war ib. Mi yo, ez êr dîro nika xeftîna ser yo marş, tom yo marşê Zazakî. Heta ez ona tuyo ez bidir. Kota rêçê, kota rêçê kalkonê xo. Kota rêçê kalkonê xo. Hendê yo serê derzîn îmkanê xo. Marşa îna, marşa Zazakî înşallah. Belê, ez hes kena ma se kir, Kadir bira, keremik, keremik, vaj bira. Eg zemun ma est se, ez wazen di heb persun şima persnay, ez guerê xwu ra yo cewab bici. Yanî çigo ez fekirîyena, çix de fekirîyena gurî. Tabii. Şima di person persay bin de yowin, qey ay tan înson go von, ma Zaza nî, ma z Kurd ya da ma hay Kurdî ra yên. O pers şima o didin iz ma sekên ma ay umbaz go Zazakî ra ya da Zazatî xwu ra binê serdin ma yên biçarn hêt Zazakî yîna, hêt ma, ma yên iz bîya monina toqê xwu, monina guelê xwu. Pers vêrin, tabî ini pers vêrin girûn yo pers, gurê min yo. Ay însonon go in gurî ser cehd kerd, xebat kerda, kitab in gurî netirnay, araştirma kerd. Ay daha hol zon Zazay û Kurd esil bi yo, nî yo nî. Hanî melum tan von, Zazay, Kurd, Soran, Goran, ye Kurd ma mevaj, ma vaj Zazay, Kurmunc, Soran, Goran, in pîyerî yi yoy. O bacê bî vila, enke her yo xwu ser yo zon, o hêvê yo bî. Yanî in qide yo vatiz est, tanî zon nîye Zazay zaten bi xwu kuêk xwu ra Zaza ûmê bina eleqa yin û Kurmunçtî çîn a, çiqde Zazay û Faris yo nî, çiqde yo Zazay û ma vac, ay çî de, ma vac Zazay û Îngilîz yo nî, Zazay û Ereb yo nî, eynî Zazay û Kurd iz yo nî. Ene de, tabî ay însonon go in gurî ser cehd kerd, delîl xwu ard eşt meydon, binêna sosyal vaton yîna şu daha delal ben. Hanî mi bi xwu sebeb go, oxtê araştirmayê min û xwere çîn, ay ez zaf qayîl nîya ser vind. Hema însonon go in gurî ser xebat kerd yin ir ben eyb. Hem iz ti nîyezon xeber bid, îtya melum xeylek înson îla ke ma gueştarî kên ya dan programon tabî kên, dewom kên gueştarî kên, ma xelet yo qal mevac îtya d ku yin het id xelet ruemeniş. La vate didin mir muhîm yo vato. O pers didin mir muhîm yo pers. Çiqide ma eşkenay umbaz go in Zazatî ra serdin ya da bi Zazakîtî xwu ra tersên ma una vac se siba şar pitikon non ma ya. Ma Zazakî qal bik se qalkerdiş ma ben polîtîk, nîye bik yo dikun mi est yiz qefilnên, yo aspar mi est yiz bên, yo ereba ha mi dest id ya yiz vêşnên zît kên, ya da laj mi kên heps, mi kên heps. En ters, yanî tu dî von ters birey mêrg o, pê tersa, tersa, tersa heta kê ço, heta kê tersen, heta kê ço cigê ço qêrfîyen. Ez ina qalê xwu tim von, dîn zon çîn. Yanî yo zon dîn yi çîn. Ay ra wextun go zon qal bise, tonîn yo dîndarê ra erzen ver. O bîn ho yo partî tepişen se, pê paştê a partî ya, pê zon a partî ya hunî o zon wasifnen. O bîn tonîn hunî pê zon şelî, pê edeton xwu têna a zon wasifnen. Yanî ez ay ra vun dîn zon çin, zon ciyaw, fikir ciyaw. Wextun go yo înson êr, ma omê îtya nişt rue benik, yo înson Homay ra înum ken, niken. Yo înson yona çî ra înum ken, o bîn qeyde bîn ra înum ken. Rid ay ra gerek yanî kum bên wa bîb, mîyerik hela bên, ma cî ra bê umarit va, Zazê filon partî bîya, bun partî, ez xeylek partî omarit. Ez ine von, yanî ina xebat ko heyat xwu heta êr mi ray xwu yo partî zî nidaya, nidoni zaten bi xwu siyaset nikota çi ray. La ez semê zon xwu ya, zon xwu sînen, semê zon xwu ya, evon mi ser lazim ik ez yo xebat bikî. Siba qij mi wirze mi ra vûn, bawo tu se kerd tayî mi ra çiney pawên? Eg ez êr tuway mekir û ez siba vaj laj mi zazakî xeber bid, keynê mi zazakî qal bik, keynê mi bo mi ra emûn emûn ez a tu filon kêsa zojnen, la ti tiyernon mi zazakî qal bikir. Ene o wextun ben eyb. Hanî yo şiîr erebun est, vun, "La tenhe an xuluqin ve te'tiye mislehu, arun aleyke iza fealte azimu." Vun, yo gurigo ti bi xwu hay kên, yonê tira dûr mefîn, eg ti ena kerdin bikir se, ene tu ser yo eyb zaf pîl. Yanî eg ma bi xwu zon xwu mesîn, sebeb go mesela ma vac ez êr yo partî wasifnen, siyasî yo partî, a partî sirf zazon ra ya da kurdon ra hes nikena, ez cara zon xwu ra kota dûr. Ez nimê lac xwu yeling pa ninono, ez ben gökyüzü non pa. Ez nimê keynê xwu pelpar pa ninono, ez ben nizon çiney non pa, deniz non pa. Ene mi çim id etef yo guro, eg şar, yanî ti una hur düşmüş î se, şar kutikun non çoya, şar pê çoy wiyen. Ayra dîn yo zon çin, kom înson go xur kum partî wasifnen wa biwasif, ama wa gerek beşk pê zon xwu ya düşmüş ib, pê zon xwu ya bifekir, pê zon xwu ya qal bikir, pê zon xwu ya boyn tira. Wextun go niunya tira se, wazen wa kinc yi en newê, wazen wa sol yi en newê, wazen wa pê rî şuna kerdeb, delalî, hunciz yo qîmet yi çin, sebeb yiz ho bi xwu nişken xwu biwasifn. Yanî tu wextun go xwu pê xwu nişkey îfade bikir se, pê şara tu in kes se tim tim ti destveng monên. Hunî vatîn pê carikê cîrûna, yanî pê carikê cîrûna ti meşwêr adir. Benê cîrûn carikê xwu tu nidon ti bî adir monên. Genel fikir mi ino, ez nizona eşken xwu îfade bikî. Biraz ginat yemunir. Nê, nê, ti zaf weş xwu îfade kerd. Heqeten iz o qede. Yanî lazim a ki se kir çi, çi ini zon ir îbadet bikî, îbadet. Yanî ini zon îbadetî çi yo? Qalkerdişî yo. Çi yi bisîn. Yanî çi şîron xwu bisîn, nuşton xwu bisîn, mehelê xwu bisîn. Çi veravêr partîyê bînî siyaset kî, pê înî zona qal bikir yi bisîn. Pê înî zona qal bikir. Mesela ma yo niweşî bestîya ma ya, guerê mi niweşî ya, bo guerê mi. Belkî zaf înson fikir mi nîyo. Ma dawê zazakî kên, ma tirkî qise kên. Ma dawê kirdê kên, ma hon tirkî qise kên. Inî wird, inî hal ma, inî hal mesela inî serron, 15 serro, inî hal kirdon asmîne kir. Bo mesela ez îda kena, mesela inî yasal partî kirdon est ya, mesela sey HDP inî ê bîn. Guero inî kirdon û mon yin ra zazon iz asmîne kerd, Kemalîzm, sîstem yin, eğitim yin newe çar serr nikerd. Belê. Çunkî toplantîyon xwu tirkî qise kên. Programon tirkî qise kên. Qestê yin tirkî, yin tirkî, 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 tirkî. O zaman milet xapînên, ti von azadîyê kurdon, nizon inê ey. Ma Zaza ez gereka, ti dî von, tirkî yo qal esta von. Eğri otur, doğru konuş. Ma ez gereka, eger çep nişoro se, ma ger raşt qise bikir. Ma inî zon qise bikir se, binuse ma eşkên pera verdir. No, nê wele ma pê zon egemenon xwu ya xwu tim tim îfade bikir. Hetonê yo ca şen. Bizên ço ma guştarî niken. Weş warim. Biro Dilan, Süleyman Ertuğrul Xoca, sermîyose ez par edê İstanbul tira me, Ramazan Yıldız Xoca, ti xêr amê çimon ser. Mehmet Durak, ti xêr amê bira çimon ser. Ali Gürbüz, çimon mi ser, tera hetonê Karakoçan, Depi, Ali Gürbüz, şan tu weş ib. Ahmet Demirel, birê mi tera hetonê Hamburg, York, birê min o siyerken. Şan şima weş ib, qijon pîrun selam û kilam. Sobna ez vaj se, Zekî bira. Eke koy. Ma Qadir birey gên ama ez wazena yo tu ra qişek bigir, ma ona derg mek cewab şima biwaz. Eke bo mesela Zekî bira, ti zon sinî. Ma tî ma von Zaza yo daweya ya. Bu ti rind, ti şima pîyer rind zon, Cîron Zaza 8 serr o Zazakî programon virazen. Vercê watonê xo kird îfade kêrê, rê rê program xo ganî 100, 200 heb merdim sêr kerdin. Rê rê ey qeyl bîn, yanî 200 heb vîyertê. Eke inî zafê yin inî desirmon tavir guret, yanî programon sêr nikên ama cuwa pê sêr kên, rind zona, cuwa pê sêr kên. Ama sinî ti zon, veng yen gueşon mi, yanî veng vatê mi yen. Ya von îşte von inî deza parcîz von, inîz von zaten gevşê zayîf. Von ba Zaza von program yê von ey bîle sêr nikên. Von qîmet ci nido sêr nikên. Von îşte hol bi. Zerrê pê, zerrê xo pirnên yanî. Halbukî yê nizon kî înadê raştê yo înadê zaf muhîm a, qeyîm a, zixm a, raştê yo biz raşt a. Cîron Zaza eger Zazakî qise ken, ti nîyê sêr nikê ti xelet. Wi xelet nû. Ama merdimo sey tu caw giyên, ew qedi qerebalix asên, pîyer mîyer dana o. Ey saxlê muay bîr. Yo teref. Ama en az yo raştê z ona sêr zon, ma binê sosyal medya şoxilneyîş. Heqeten mesela şar sıradan yo çî ken, yo şirket non ru, yo hesab non ru, bêka 100 heb trolon hesabon, fake hesab non ru, çî ken, ona propaganda ken. Ma inî çî teknîk olarak ma zaf tipya mend. Yanî, vajir. Kî sosyal medya têne yo pencere eya kî ma tê sirasnê. Bo mesela ma vaj Serdar Özer bira tesîrê tu sêr ey bîya, mîyel xo do Zazakî ser kî sînen pawen, ama sosyal medya ra tu sirasnê. Tu cîron tu nîyebû. Tu ama mekteb nîyo. Nîyo. Raşt a. Sosyal medya zaf. Ene dara wazena, wazena şima çon çekon ene dara cê çî vajir. Keko, sosyal medya eka jû zexmîya sosyal medya esta. Zexmî tirkî van güç. Ma van zexm. Zexmîya jû sosyal medya esta. Sosyal medya eke kê raşt çî bigurî se, mesela sosyal medya ser o kê zaf rayîr over şonî. Eke ena sosyal medya ser o Facebook de îdî zaf merdimî nêmendî. Facebook ser o zaf merdimî çinî. Sosyal medyayêk, uygulamayêk ke merdimî zafî tede, kê gere şêrî aya uygulama ser o dawa xo berî zon. Tay estî vanî, ya aya uygulama, nêza merdimî nengan çînenî, nêza sekenî, nêza sekenî. Yaw ti wayîrê jû daway. Koskocan pêxember nengî werdî, nengî werdî. Pêxemberan nengî werdî. Cay dawa xo ra vêrtî? Ney. Yaw ti eyro seba dawa xo, seba şarê xo, seba zon, zagon, kamîya xo ti nengan nêwerî se, ti nengan ra biremî. Ti fek inî çî ra vera ti mevac ez inî gurî ramena. Ti gere şêrî merdiman man kî qelbikî nengan bor, çî nêbeno. Ti nengan wenî, merdimî to ra hewnênî, vanê yaw inî nengan inî merdiman çînenî, inî vengê xo nêkenî, inî weşî rey şonî înî het. Ay wa merdimî yenî kê het. Ayk nengan çînenî, aynan ra hera vindenî, yenî kê ra nizdî vindenî. Sosyal medya kê gere organîze, tirkî vanê organize bir şekilde. Kê gere enawa jû çî ronî sosyal medya ser o, kê dawa xo berî zon. Sosyal medya. Zekî bira, eşkên organîze Zazakî baş organîze. Tirkî nû yanî. Zaf çîyêk şima tirkî zona, tirkî nû. Organîze bo ez almankî zona, fransız von organîze, îngilîz von organîze. Inî qal ti bêrê. Zazakî, Zaza eşkên vaj organîze. Ma vanî. Keko sosyal medya ser o mesela ez TikTok de çewekî qalê zazayan nêkerdênî. Ez ewnîyaya şar têd ano ku TikTok ser o, o çewek qalê zazayan nêkeno. Mi va wila ez verê tikî kayekan mayekan viraza, wa pey temaşakarê mi pê biresî, ez tira pey qalê zazatîya xo bika. Mi ena wa kerd, mi 9000 tenî pê risnay, tira pey mi qalê zazatîya xo kerd. Inî ke qayîl nî namê zazayan vecîyo, zazayî seba xo çî bikî, inî têd bî edûyê mi, bî dişmenê mi. Eka inînan ser o hinek gerre kenî, sayfa mi gerre kenî, ez nişna vîdeo bar bika. Nêverdenî. Eka ez a Serdar û çand hey embazî zî estî. Ma enî çî mî kenî, inî zaf tenî nêverdenî ma bikî. Eka sosyal medya zaf çî da muhîm a mi gore. Gere ena ser o weş ke bigirwî keko. Ti zon, Zekî, ti zaf rind va. Heqîqeten ew qede, yanî, zazon yo qurf, yo qurf, yanî, qurf, şima zî vonî qurf, qurf, yanî qorxu. Qorxu, zazakî ma von qurf. Yo qurf verista zerrê inî dewletî, partîyonê dewlet, tersenî, era şî nata weta şînî embazonê ma ra teklîfan benê. Vonê bêrên cê ma, von bêrên ma, nizona, teşkîlatê ma vaj, şarînê, şima, teklîfê o qede estî. Dêmaga hin ma çîyo tuwe hesibnênî, yanî yewaş yewaş, gore ho yen rengê xo. Raşt a. Sosyal medya ser o. Mi va sosyal medya ser o, vaje. Sosyal medya ser o ena TikTok de çewek qalê zazayan nêkerdênî, ero ma ewnênî, wexto şaran ûmarenî, vanî Tirk, Kurd, Laz, Çerkez, Ereb, Zaza. Qalê Zazayî nêbînê, eyro TikTok ser o ke ewnênî, Zazayan zî ûmarenî. Zazayî jû şar kerdo ûmarenî. Ez aynan veynena, ez zaf kêfweş bena. Ino çî rî bi, ma andi nengî werdî, ma andi gerrê kerdî, la ma fek gurê xwu ra vera nêda, ma ancîna over şî, û eyro ina weşê bî. Ke gere fek enî gurî ra vera nêdî, ke gere nêremî, ke gere tim û tim over şêrî. Ina weş bî yanî. Aynen. Aynen. Watonê çi rîyer raştî de, guro raştî de, gurê yeqîn xo yanî. Gurê xo îna dewam kerse, aw ki tu ra hes mekerz, hurmet tu geno mecbur. Hurmet mecbur geno. Ti zanê? Aw hes mekerz mecbur hurmet geno. Ye, ti gereka heqê xo ser giran vinde, raşt vinde û îxna bike însano ma. Mesela, tey însanî estê, ame Zazona, Zazona kom bit. Ene edet binê partîyo kirdon id bit, zanê? A yo tene vîca, ki mîsal, Zekî Zazayî 10 serr o anî Zazacîtîye ken, sobna yo hereket ma va ca nigureto. Von Zazakî mi ra dest bik. Allah Allah. O gereka her çî gore vatê mi. Ama onya mesela ma vaj ki işte, Kadir Sagdiç ambazê, ma vaj heto ke milî selametid bu, mîsal. O, eke ama o işte ma vaj Zaza Partî ca gen. O gurîyen ma vaj. Ma o merdim ca von, eni von xayîn, eni işbirlikçi milli görüş o. Eni ajan etya ije yo. Allah Allah. Ona, eke ene zo, ene çara dosya ma, ene o feleka, ene çi yo, egoîzmî ya. Ene samîmîyet guret esto çin o nizona. Ene ra tey însanî bî alet zî. Mesela însan xor ma vaj tarîxçî yo, ardoxçî yo, ardoxê ken. Ti tarîxê nusî kêmanî esta, zêdonê esta, û cîya yo çi yo, çi wanen, çi qerar xo don ci. Ama Mîyerik ardoxçî, tarîxçî, ene yo a polîtîşen kuenî yi dima, programî di yo 2 saet di wi lengon çînen Zazon de, wi lengon çînen Zazon de. Wi von ene ajon, o von ê wile ene ajon. O von ez dahana zona von, wile kes kesîn ajon. Ajon kom o? Von ajon Kirdon. Ê kom o? Ê Tirkon o. Ê Kirdon. Ajon kom o? Von nizona êdê dewlet o. Înîk von Zaze ya. Înîk von Zaze. Allah Allah. Zaf. Zekî bira, ez tu ra vacir. Sosyal sê mehle, sê mehle dewijon a, dewijon. Sosyal medya zaten mehle dewijon a, yanî dewij en zaf ya. Hela ona ben qerebalix, binê çond heb don pîyer lengo çînê û bîno benzîyê. Ke mesela ma vaj, ê tey est, name me vajê, tey genc est, zafî ke ama tirkî qise kên. Hela lengon çînê yo von, ra vat pirnikê tu çota, o von wî mi keka dê babî yîna von, sinî vat pirnikê tu çota. A von, von lera von vat falan kes tiraş nibû von, îrdişê xo nitaşta, ya von nehlet şerî, qey nitaşta. Mîsal yanî. Ya von falan, êr gijî xo von pê tada von, pê şone kerdo. Ey von Allah belayî tim kişta şone kerdê. Mîsal ona dedîqodî tu onên 100, 200 heb însanî sêr kên yanî. Yi zaf xo de pê wext kên de xo xapînên von ma zazacîtîye kên. Tu onên zazakî qise nikên. Yo şîr ninusên. Yo şaîr ra qise nikên. Yo tarîxçî ra qise nikên. Yo polîtîk merdim ra qise nikên. Ona qede yo problem iz est yanî ha. Raşt a keko, mesela êro, ez heqê embazan nêwera, ez jû çî vaca ez biterikna. Mi va, êro ma hewnenî înî ke Zazayê ma. Ya ma hewnenî deyranê kirdasîyan zaf goştarenî, reklamê înî deyran kenî, reklamê tirkîyan kenî. Çew deyranê zazakîyan goş pa nêkono. Inê ki vanî ma zazay. Ez, bo ez deyra ki weş nêbû zî, wa zazakî bû, ez şona goştarena. Roj de ez çand hey deyranê zazakîyan goştarena. Çirî ez vana wa ay deyrbazê ma, mesela wa tikî çî veynî, wa deyranê newan bikî. Kê gere enawa bikî, enawa nêbî venga keko. Belê. Serdar bira, tu wazên çî ser tamam. Ser. Serdar maşallah êr bû mêman kueşe nişt ro, kewşe carin nişt ro, nêşen ci. Serdar, veng nîyen tu kiro? Înterneta jê nêancena xay. Înterneta jê nêancena xay. Newo, newo. Herhalde. Serdar nîyo zaf ê, nîyo veng ci nişen, maşallah. Ew wextan ra mi sîyer ken, ona muşere bini nusen wa, nusen rind nusen. Ona xeylek aktîf ama êr nizona çi problem est. Binê heq vatî wextan yen ci, nîyo neşnawen, nîyo veng ma nişen ci, nîyo hêjon ken. Belê, Qadîr bira, ti ma rê yo şîrê xwu biwendên. Ti zî derheq sosyal medya de wazên çi çekû vaj se vaj, mesela ti xwu zî rê bî mêmon, Abdullah Narî Xoca mesela fikî ser zaf program değerli kên, programê îlmî virazên, hem dîn hem yorum, muşerê xwu îlmî virazên. Ti onên sêrwan în kê, mesela ti onên, sobna, mesela to Talîb Ersoz Xoca xêr ame. Ma tarîx Zazon qise kerd, sêrwan duna dumarê 34 heb şîno amên. Zîyed nîyeb hend yanî. Tabî pîyerî zaf ercîyeyb yanî. Sêrwanê ma vaj aydin ib yanî. Sêrwan ma aydin pîyerî. Ama to sinîk mi va ya, to nê mîyerik von, von falan kes îşte von, von waştîyê yi, von lingê yi, von ona, riqîye von, paşnê, von sol paşnê berz kêr berz, von lingê yi fitilîye von, ina guazekê yi von maseya, ama to nê seha merdim o sîyer ken, e qal. Ti eşkên semê sosyal medya ra vajî ma ra? Belê. Mi binê, yanî eslen, erêna sosyal medya mi sarisna, binêna xebatê mi hê vêr sêr ona kitabûnî mi vatîn, ti dêst xwu kitaba mêt se, ti pel pê engiştin xwu ya rue meqêl, ti rupel dêst xwu pa mêt se, ço hen rehat nişken biwin. Binêz ona ez gerek telefon ra, gerek programun bilgisayar ra û ya da direkt televîzyon gonî qalkerdiş ona binê tersayn tira û binê cenîqeyn tira rid ay ra bacê ona yo 4-5 serr o ena heta ma vaj 4 serr ona sosyal medya mi sarisna û xeylek sebeb ku ez a tîcaret ken, qay tîcaret min a, tîcaret mi mecburî ra mi kaş ken mon en gual, mon ena mehla. Û ti winîn raşt a sebeb ku qeder mehla bên Zekîyon baz va, en gual zaf xwere yo gual kum, çiqa beşk dêst xwu tê bigên se masê zaf kuên dêstî ya. Wi daha zêd masûn tepişen. Û ay ra mesela ez ona yo çî vaj, Tirk, Kurmancî, ay çizgi film go, ay film kartonên çizgi film go qij tira hes kên, ona tim tim taqîb kên, sîyer kên, were go ten umbazin xebat bikerden, ayn dublaj bikerden bi Zazakî, zon Zazakî ser ha. Tabî eniz gerek her bölge ciya ciya dublaj bikir. Ma vaj Diyarbek dublaj bikir se qij in Çolîg honci sîyer nikên, gedeyên Çolîg honci sîyer nikên. O qedo dublaj bibîyen, mi nizda ay çizgi film Tirkî piyerî qijin xur kerdin yasax, mi piyerî Zazakî kerdin a. Xeylek o xebata pîl bîn. Ma in bifekir, 5-6 serr kîyûn id Zazakî bîyer qalkerdiş, hele hele in çizgi film program, in çîgo qij zeliqên pa, inî virazê se, ti 5-6 serr zuwa pê monîyên yo nesla Zaza vecîya, hin bina zuarî nioncên Zazakî, nişarmîyên. O yo qij mi est, mi hela bin şima ra va mi Zazakî qal ken, ama ona milet wexto vînena atisîyena vuna, ha ha ho çend Zazakî qal ken. Wexto vêr milet id qal ken, xwu non pê min eyo qal ken. Bundê ey pê mi wîyên. Wexton go qic o qedê çizgi film bibse, ona çî bibse ya da zerrê sosyal medya umbaz va ez ten kayon virazen. O qedê kay bibse, çî mi bibse, hanî çî go mereq qicon oncen, mereq milet oncen, ay çiqa zêdî bise, înson dahîna mîyêl xwu dun in gurî ser. O sosyal medya yo alet a, alet înson çiqa zêd beşk bişuxil, o tira kar ken. Melum êr yo hac hat ti dest id û ti pa yo buelê mileta her şar ra di tên hîrê tên tay yo ca de. Kum dahîna hol a hac bişuxil se, daha lez resen meqsêd xwu. Hanî umbaz hela bîn xebatê xwu ra binê behs kerd. Tabî kî ez raşt vac, hanî ona sey yê yo xebatê mi a gird çîn a, heta inkê çînî. Ona ver ver ra ha virazîyen, ela heta inkê çînî, ez qay ay ya zaf cir teşekur ken, hurmet ken, yanî yo xebata delal a. Îtya de yo kar yi tira çîn, sebeb go ho inî ken, cigêr yi vêşenig ho in ken. Ti dî ona sey yo tîcaret nîyo, ti çiqa çî bar kir, milet ehen peron duna tu, ehen çî duna tu, maqam duna tu, ona yo nîyo, sey macî ra bê ez hîşa ra ho xebat ken, demek ciger ho vêşen. Ini etkî ya xwu ser vac, mesela, mi şima ra vatib, mi ona ray ray yo şîîr niştîn, mi şîîr iz niniştîn, binê ona tuway umên mi vîr mi gurîtîn yo ca niştîn, her pel yo ca dib. Bacê go mi şima dî şima ona xebat kên, ona yo welwele virazîya û milet ha xebîtîyena, her kes ho yen pîyeser kenik cay çî bikir, in zaf epê kêfweş bîya. Yanî tu dî tirkî vun, ez azmîn id geyrayîn tu, mi tu erd id dî, ay mi z o qede yo çî bi, azmîn id geyrayîn o qede yo çî, mi hendî ho mi ver, iniz bi wasitê, bi sebeb sosyal medyaya û ay înson iz têşon in gurîyê, eg ma beşk ina xebatê xwu biresin ay têşonon se, yi herîndê yo wirdîyes 10 wirdîyeson tira wên, yo înson iz 10 wirdîyeson zon Zazakî ra bur se, pê îzin Allay çirray têşon zonon bînon niben, hin tim tim zon yi kuenî yi vîr. Belê, vatê mi ino. Belê, weş û war ib, ena o qede. Ti sekên ti ma rê yo şîr wanên, şîrê pîya peyîn a vanê qey, ti va şîr, hîrê heb şîr esta, nê? Edalet. Ti xêr xo mar edalet bon, ez bê vera mi bê yo dêrê xo pîn hon mar wonina. Ben, Serdar Üzer iz xêr amon. Serdar bira, bi xêr ome. Serdar bira herhalde telefon yê nonten, ma hen nişke tira îstîfade bike. Serdar dinya ma de nîyo. Belê, ez dest pêk. Edalet. Fermo. Edalet. Ti ça bîya lîya lîya? Şar welat neheqî ra bîyenefes mend û pêsa. Qêrîn alî bindestonî yoz ci niresa. Ti ça bîya kehmîlyayî, ti ça bîya lîya lîya? Ti ça bîya kehmîlyayî, ti ça bîya lîya lîya? Ez zon aya ko maldar gena, neçar erzena ti aya nîya. Ez zon aya ko laz gena keyna erzena ti ayaz nîya. Ez zon aya ko zalim gena bindêst erzena ti ayaz nîya. Dê mi ra vaj ti kum a, ti kum a edalet. Dê mi ra vaj ti kum a, ti kum a edalet. Ez heq biza kuel a bîn ra gena. Ez heq feqîr jar zalim ra gena. Ez heq şar welat serwêr ra gena. Mi ra vun edalet, ez nitersena. Mi ra vun edalet, ez nitersena. Heqdar heq ci dayiş, neheq iz ceza. Tarîf edalet kitabund ona yo riyeza. Çiqa kênê zewjnay, bîye zêr, bîye riza. Dexalet ken edalet, bid yin iz ceza. Dexalet ken edalet, bid yin iz ceza. Rob erê ginen erd, merdim zulimkar. Ruec ib ruec guên ken vîn û zaf ben neçar. Huma her çî vînen, sê awa zelal. Sekên bik edalet, tim bîk xur heval. Sekên bik edalet, tim bîk xur heval. Zulm ver mil rue men, wa ti cefa vîn. Ço qal mekse heq bindêst, bina ted ben vîn. Hê çeher çimûna bon, wa ti her çî vîn. Ez qal mêk, ti qal mêk, sinî yen edalet? Ez qal mêk, ti qal mêk, sinî yen edalet? Mevindîyen, biwinîyen pê yo teqize, nîyewende nişken xu paw, tim ben yo bizye. Edalet bibse çiray, lazim nîyo mifreze. Xiyal ti çend delal, de hin bî edalet. Xiyal ti çend delal, de hin bî edalet. Biray mi delal, in qalon bîk xu gueş. Edalet zergûn a, her kes pêk ben weş. Semêd mal dinyaya çiray xu merueş. In vatê mi kê qebş, tiz bigir tepeş. Semêd mal dinyaya çiray xu merueş. In vatê mi kê qebş, tiz bigir tepeş. Belê. Tu weş û war ib, weş û war ib. Edalet, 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 edalet. Her kes, her wext, tim, sîneyîş, pawitiş, edalet, edalet tim, serdaron, guerê zengînon tim nîna rue. Çunkî ey sîparîş don, guerê kar gurê eyno nîna rue, aw semed az edalet tom name rue. Serdar bira, ti ma ra çi von? Serdar Üzer, ti ma ra se von? Veng ma yen tu? Ti venda Serdar biray dun telefon. Ha, keko mi vac. Ti ma ra se von, ez wazena ti vatê xo nîyo, vatê xo pîr vaj nîyo, şîr vajir, cê çî vajir. Ez ey dima yo şîr wonina ma program pê yavaş yavaş ma biqenî. 2 saet o. Ez. Ez ju Deyr biwana yo misqalê deyr. Di qita. Ê, rind beno. Rind beno, rind beno. Ti tînca ti aşima çilaya dermatê ya, dej û raybê to veyna de bê waştîya mi bê, de bê roşana mi bê, de bê rindika mi bê, de bê zerya mi. Dej û raybê to veyna, de bê rindika mi bê, de bê waştîya mi bê, de bê delalim. Ena wa. Zaf weş ib. Ê wele. Ez yo şîrê xo bon, şîr ti zon ez şîr ezber ser niwonina ama dêr watono muzîk vînina, ezber ser eşken bonin. Ez ê bo bê şimar heskerdiş tu yo cem. Şima heskerdiş yo cem ra von siz zekî? Heskerdiş yo cem. Heskerdiş ju cem. Cem, cema. Yanî cem. Cem. Bir. He? Cem yo roj. Yanî cem, yo cem. Yo göz, bir tutam gibi bir şey. Aya cema, eniz ma vun cem yo roj. Cem sibay, cem şun. Aya go ti vun qebş, aya cema ya. Qişkek ib se qebş, gird ib ona biyer viratê tu ben cema. Ma oxte tira. Heskerdiş tu watan ma va yo cem, yani senin aşkın bir öğünlüktür. Öğün var ya, bir öğün, bir, yani yarım günlük, bir öğünlük işte. Yo cem. Nemcet. Peki bira, nemcet yarım. Anlaşıldı? Tamam. Nemcet yarımdır. Bu bir öğün. Öğün, yani bir anlık diyebilir misin? Diyebilirsin Türkçe. Anlık, anlık ma van nişka. Yarım yamalak ha. Böyle yo cem, yo cem. Yani bir öğünlük. He, tamam. Yani tamam. Mesela ma van, özür dilerim. Mesela Apo. Mesela cem sêr siwe hes keno, cem şond yers beno. Mesela. Şande hes keno, şo do pîrê. Yani istikrar tê çin o. Fom ke? Ey, cem. Musadif kerd. Yani mesela hele nîmrojî hes keno, badî yerî ci ra yers beno. Yani hes nêkeno. Mi weş sadir kerd. Enî ra vonê cem yani, böyle. Tamam. Ena şîr mi par ena roje nuştibi yani. Par ena roje nuşta. Heskerdiş tu yo cem. Heskerdiş tu yo cem. Tu qey nêmcet hes kenî. Ti tim tirş û gizûn qal kenî. Xwu lawênî honcê û vatê xwu zî. Heskerdiş tu yo cem. Yo ruej 24 saet a. Hot ruej kên yo hefte. 30 ruej kên yo mange. Û yo serr zî 12 mangî. Heskerdiş tu yo cem, gerdûn şew û ruej gêrina, ti visnê kam da, ti visnê kamî ge ti vajî, çi keso bê desmacî ona, û ti xwu kerdo vîn zaf rona. Ti xwu kerdo vîn zaf rona. Heskerdiş tu yo cem, zerrê tu sê kerra wişk a, cigêr tu sê cigêr arwêş o. Non tu şar di pêşaw, û rî tu zaf rona û zaf rona rişyaw. Heskerdiş tu yo cem, ti pirnikê xwu de qal kenî. Şarê xwu ma ra, sarê xwu ma ra çarnênî. La tim û tim gêrên şar, gerê şar kenî û çirey zî xwu ra nişarmênî. Heskerdiş tu yo cem. Ke vono ti însanê yo cem î. Ti çi wext hes kenê inî Elî? Yo emir hes bik cîron Zaza. Wa pê yo cêm eşqa xwu mekir wêran. Pê yo cêm eşqa xwu mekir wêran. Neyse, tamam, mesela mi tabii ki rind niwen, nuşte edê xwu zî bîle mi rind niwen. Ama heskeriş yo cem ona kiriyo mesele ya, hatta însan wextono nîyemce cem hes kerse, samîmî nîyebse, gureyî niresen yo ca, ancak eşken vera şer bilaw, yalaqatê kir, etya îcad, veng ame, ti dî yo qalê ma Zaza esta von, veng ame, veng ra şî, vaş ame, pelaxê omnon şî, bi wişk û şi. Gereka cuyeyîş çi vaş mîyer û pelax meşuyer. Vaş rind gereka çi, wa vaş yense wa vaş rind bacê bibi yo erc. Birê delal, şima zaf xêr û weşî amê. Tên Duman Xoca. Înşallah ez se kirî, ez tu ra raşt vajî, derdê macîrî mi tu ra gerek bişawitêne, mi hema nêşawito. Mi va ez to kitabê Yusuf Xoceyê, ez şawina kitab Yusuf Xoceyê têne yo tene mi het esto. Ez benate de menda binê. Ama seba kitabê tu newe nuşto, bimbarek kena, pîroz kena. Hole ke tu nuşto, Husên Duman Xoca zaten xwu entelektuel, zaneyo, însanê ma o, aydinê ma o. Roman nuştê, hîkayetî nuştê, Zaza kulturî nuşto, ka Zaza tarîxî ardoxî kera nuşto. Zaf weş û war bi. Roşan Hayik, ti xêr amê, Nevzat Yiğit, ti xêr amê. Nevzat Yiğit, aw ma YouTube ra sêr ken, wiz itya Antalya, çimon mi ser. Nevzat Yiğit, ma peynî program, ti kot erê Nevzat Yiğit. Sibay ma bîn vînên roj. Tamam, Serdar Özer von, deza yayınê mi bira nibe, yayın mi bira nibe, ez şima guştarî kena, tamam. Serdar bira, ti ma guştarî, deqê ma yê peyî ti zon, çimon ser. Qalê şima peyîna wazena bigir. Şima vatê xo semeyînî program to peyîne. Şima wazena vajêr, sifte Kadrî bira, Kadrî bira ti vajêr. Belê, ez pêrs şima newe ra bigir, tam mi pers fom niken. Mi va, pers nî de, ez wazena programa biqên, ma 2 saet, 2 saet o program de, vatê şima o peyîn, yanî vatê semê program ewro, vato peyîn ti wazen çi vajêr? Vato min o peyîn eno, ena eslen rona yo slogan min o. Gelê umbazon Zazon, şima kum gonî dawê Zazakî kên, yanî Zazakî en yo zon Homay daw ma, ricay mi şima ra xur, gedon xur, qijon xur, kê xur Zazakî qal bikiryen, wa qij şima bimûys, û ez, yanî wa kîbîr nîya, ez bi xwu ina hel nizdê şeş zonon zon, ma vaj çer hebine hol zon, di hebine ze ona biney zon, in pîyerê yê, vun roca vêrîngo mi ez tirkî zî musaya, bib zon min o didin rid ay ra hin mêzg mi yona zon dartîn we. Eg wa ini bilimsel yo xebata vun yo mezg qicêd, eg yo zon ra zîyê dekurse, pê zemona eşken hin heta 22, 23 zonon bimus. Heta aytan umbaz est 23 zonon zon. O yo umbaz mi est, bi xu sarisnen no zonon zon. Rid ay ra in ke bacê eg şima peron don, şima kursîyeron tepişên, şima in peron xu xerc kên, qicon xu zon xu musnên se, kî honc zon yin fasalê yi ser nikuena o waxt. In ke yo bine cehd bikîn, xu qicon xu qal bikirîn, û qijon şima tirkî cewab da, wa yê cewab bid. Şima Zazakî vajîn, şima onên zerrê muhtemelen 6 aşmîd, 5 ya da 6 aşmîd, ini mi xu ceribnaw, ya 5 ya 6 aşmîd, qij şima xu xu ona hin Zazakî kesîn fom kên, şima emînîg hay fom kên. Heta yo talikez bib, şima a deqa Zazakî eşkên tira vaj bêz, şima vaj vaz, şima vaj ber biqefilno bî lez. Zerrê yo serri diz evun yê hin eşkên zon biçarn, şima dîrek qal bikir, ini mi qijon xu ceribnaw, Şima xwu kom kên bikîn ama ayîgo şima ona qijon xwu qal nikên, kê xwu şima pê Tirkîya û yên pê Tirkîya kêf kên se zaf dawê Zazakî zî mekîn. Tamam, dadî babî şima, şima Zaza ard. La ona hend dawê îz mekîn, mun şarê xwu ona weş bîn la mevacîn îlla ma Zazayî, sloganon Zazakî mekîn. Sebeb inîz yo xebat eg înson nizon se veya ya da ho niken se, ti bî mun şar xwu, mun şerlîk xwu, ti ona dismal bî xwu dest û ti kay bikir niben. Hanî ona yo wernek qişkeke bîd, o înson go nizon guevend bîgo ser guevendî kur, bütün a rêzê guevend xeripnen. Bere, kum xwu Zazakî, qicon xwu, kê xwu, çevrê xwu qal niken. Hatan û baz est xonim yên Zaza nê. Kê yên, yanî nişken bina qicon xwu qal bikir, ma hend tuwê tira nivon la. En kêm ayîgoz yo îhtimal est eşkên xwu, gedon xwu qal bikir, qicon xwu qal bikir se wa qal bikir. Ene haşa yo emir, yo dîrektîf nîyo. En yo tavsiye yo bira yo, kum go mi bira vînen, mi ombaz vînen, yo tavsiye qişkek, eg ona vatê mi, waştê mi binê sert bise wa gueşdarkar wa temaşakar qusir mewin, ena acizane yo tavsiye yo, kum xwu ken niken. O en bernamê ma zî mi r zaf delalî vîyert, ayîn go ma gueşdarî ke selom hurmet pîyerin ir ken, şoy şima xêr ib, Homa serfîrazî bid ma pîyerin, xaseten ayî go samîmî hunî dawayê xwu cehd kên. Berxudar ib, ti zaf şeref roşna da program ma, bimonir ma pê program qeynê. Vate bi Zekî birayî zî wa wiz program ma binê ardoxê bik pêser, biyar pêser, wonse. Zekî bira, fermo. Keko, zaf zaf berxudar bi, ti enî bernamanê weşan virazenî, ez eyta ra Zazayêne ma têdîna ra vana. Enî programanê Cîron Zazayî vera medênî, sêr bikenî. Zaf programê hewlî, ez vera nêdana. Heta mi dest ra yena ez vera nêdana. O wexto Zazakî, programê Zazakî benî ez zaf kêfweş bena. Wa Zazakî bî. O ez eyta ra jû çî vaja, embazê ma raşt va, Zazakî qalîkerdiş. Zazakî qalîkerdiş, Zazakî qalîkerdiş. Ê mi jû birayê mi esto şinik û 5 serre Zazakî weş sadil nêkerdênê, qalî nêkerdênê. Ti televîzyon ser o. Mi giro televîzyon zerê keyî ra hawana 3 aşmî. 3 aşmî mi televîzyon zerê keyî di yasax kerd. Ino 3 aşman mand, birayê mi mi rey Zazakî qalî kerd. Eka rî mi ra hewnêno, Zazakî ê vîrî yena. Sewbîna zonan mi rey qal nêkeno. Kê gere ena abî, kê ena nêbî, veng a. Kê ha vacî Zaza ya, vacî Zaza ya. O ez yo çî, hema niqêdno se ona yo wernek qişkeke bî, eg umbaz tu qalê xwu niqêdna, qusir mewn mi binate birna. En yo zon erebî ez inkê zon, ez ha, yanî qal ken, ez eşken binîs tercumeyî ken. Wextun go newe mi dest kerd pê medresa yo umbaz bi, Sûrîye d wendib, Tirk ib ama Sûrîye d wendib, 4-5 ser heta sinifê poncin. Kê xwu ardibî tîya, babî iz umbaz ma hesibîyen, yanî yo sêdey mi. Laj xwu teslîm mi ke va, ti cir yardimcî havileyî biyar ca. O in qic mi kerd rik, mi vaza erebî zon ya, etê tirkî qal mekî. Mi kerd rik û mi tê qal nikerd. No ez vac 12, 13 aşmîd. Ona yo ray hin o qede bi ki mi çî kerd, mecbur bîya mi di heb lapat day pirîya, nêng çîney mid. Nêng çîney mid. Şima z, ez nizon şima z vun nêng, şima vun çîrok, şima vun sese, ma vun nêng çîney mid in lajek. Ê, mi dî ho erebkî nengun çînen mid. Yanî hend go mi kêf ke o yers ra, hin yers qêdîya mi va virar şuêr pira. Hin nizonayn mi tirkî qal bikir. Mun ma 32 tenî, mun 32 tenun ra una mun yo buelê însanun ra bîle sarî hêt min a dîn bîn ereb. O mi da pirya o yers ra bîle mi dî erebkî o nengun çînen mid. Hin o kêf, ez nizon o kêf tabî nîn tarîf kerdiş, ço gerek çî bikir, ço gerek vîn. Ay ra wa umbazun de kîyo wernegir, zuar nîyo. Ona yo aşm, di aşm zaf zuar ginen çoy. ama bazê ti onîn wextingo fiyekê xwu da, hemtu ma fiyekê yi weş. Belê. Raşt vanî keko ti. O qala xwu na, serîsnag, serîsnag son, efar son, zonê ma de inî zî estî son. Qala xwu na serîsnag o efar ez vaca. Jûbîyayîş, pîyabîyayîş. Ma rê inî lazim î. O ez ina zî vaja, bêxra partî sewbîna çî inî zonî, zagonî û kamî nêxelisneno. Bew, ez eka ra vana, inê ke xwu partî ra dûr genî, wa xwu dûrî nêgî, wa xwu hera nêgî, bêrênê partî de jû bibênê. Sewbîna cayan de ino şar jû nêbeno. Partî de jû bibênê, paşt bidênê partî, dest bidênê partî, wa partî pîl bibo, wa vengê ma bieşnawîyo şarî het. Nek vengê ma nêeşnawêno. Hetê girwîyayîşî kê gere dest bidê partîya xwu zî. Şima zanî eyro sîyaset û şaran fîneno over, beno over. Ma zî gere paşt bidê partî. Coka ez hetê partî de, ez dest dana partî, ez timotim partî zî ana zon, enî zon ardişî ser o ez nengan zî wena, tehdîdan zî gêna, xemê min yo. Wa şarê mi biciwîyo, wa zonê mi biciwîyo, wa ez wirro nengan bora, wa ez tehdîd bigîya. Ferq nêkeno. Şewa şima pêruna weş bî, şima heta ena saet payê bê ma vindetî. Silaman erşawana Diyarbekir ra şima têdîna rê. Şima wirdî pîya zaf weş û war bê, çîyo şima va ez program ona ez ardox bi keser, biyaro keser. Sifte sê gencan, yanî conan, con. Ma von, ma gencan ra von con. Sê cono ma programo sifteyîn bi. Tamam, ma programê ke senatkarî ardî, şaîrî ardî, kilamvan ardî, ey mon eno de gencî bî, ama en program sif ê de gencan bî. Şima hîrê hebî zî genc bî. Miletê ma hetonê keso ke, kesayetê ke zonê xwu ra hes ken, weş nusen û weş qise ken, wazen qise bikerê, partîyê ma eyn kef bikerê. Siftê eynon rê bikerê partîlî. Çunkî kom zon mon partî ma sîrayet kerd, ta o zon verşen. Hes ken ey vaj ez Zaza ya, temiz vaj. Wexton tu zon xwu qise kerd, ti ci ra hes kerdê, tu waşt zonê xwu qise bikerê, zonê xwu bêrî, zonê şar siyaset de ina partî de zî zon bidê cuyeyîş. Ina yo, dide ameyîşî şarê ma gencan o. Ameyîşî gencan, ameyîşî şarê ma o. Yanî gelecek, gençlerimizin geleceği, halkımızın geleceğidir. Ameyîşî şarê ma, ameyîşî cînonê ma o. Kadınların geleceği de halkımızın geleceği. Bu iki ayağı, yanî inî wird linganî gereka ma rind biyaro piyese, ya bigêrê. Wexton ma enî qise kenê, ma nêvonê mesela Kadir Sadiç embaz partîyê ma aza bî, ca bigêrê. Nêozkî Zeytî embaz, mîsal yanî. Nêozkî Cîron embaz. Ma nêyo raştî yanî, heqeten ma siyaset de xurt nêbî se, ma her kesî kuncekê xwu de monenê. Ma her kesî kilamê xwu, şîrê xwu, belkî kilamê key xwu de vanê, belkî jo wade de vanê, xwu vanê, xwu guştarî kenê. Ha, ina yo. Dide, ma sê Tirkî vonê anayasal eğitim hakkını istiyoruz. Ma heqê eğitim ey zonê xwu wazên. Her cayê Tirkîya. Antalya diz, Dêrsim diz, Ezirgan diz, Îstanbul diz, heq Zazakî êdî eğitim wazên. Fermî, resmî, acîl, êr. Sibay nî, êr. Ma êr wazên. Ma gerek binê berz qal bikir. Ma gerek binê eşkera qal bikir. Qalê xwu fekir mecaw. Sê ma gereka binê qalê xwu eşkera bikir. Ma heq zon xwu êr wazên. Êr resmî. Serra ma ya ver, ege şima von Tirkîya, nizon ekerê hazirî kên ya, Eylül nizona kaçında açacağız falan fistiq. Arkadaşım, Zaza'nın ana dilde eğitim hakkını tanı. Edirne'den Kars'a kadar tanı. Kürtlerin de ana dili hakkını ver ve tanı. Edirne'den Kars'a kadar. Türk halkı nasıl ki kendi ana dilinde eğitimini görüyorsa, Zaza halkı, Kürt halkı da, diğer halkı da kendi ana dillerinde eğitim hakkını ver, tanı ve devletin Eğitim Bakanlığı'nın bütçesinden finanse edin. Yazın. Biraz utanın. Biraz insan hakları hukukunu, biraz insansanız, insanca yaşamak istiyorsa, bu dünya evren dünya herkesinse diyorsanız, sırf faşistlik, ırkçılık yapmayın. Utanın, günahtır. Azıcık Allah'a inanıyorsanız, azıcık dine imanınız varsa, iğnenin ucu kadar, zerre kadar insansanız, 11 milyon Zaza'nın ana dili eğitim hakkını tanı. 10 küsür Kürdün de ana dil eğitim hakkını tanı. Bunlar senin vatandaşların. Bunlar vergisini ödüyor. Bunlar esnaf. Bunlar turizmci. Bunlar sanatkar. Bunlar yazar. Bunlar çizer. Bunlar sıradan işçi. Bunlar ev kadını. Bunlar asker, polis, memur, avukat, ne dersen de. Senin vatandaşın, kendi vatandaşının Allah tarafından tanınan, verilen ana dil hakkını, eğitim hakkını anayasal güvence getir. Türkiye bölünmez. Bayrağınızda bir renk solması olmaz. Harita küçülmez. Bak, defalarca söylüyorum. Biz Zaza siyaseti yüksek sesle bazı lafları ağzımızda sakız gibi çiğnemeyelim. Açık söylüyorum. Bak, ben 11 katlı olan bir binada yaşıyorum. Burada Arap komşum var, Türk var, Kürt var, Zaza var. Herkes kendi kirasını ödüyor. Herkes kendi suyunu, elektriğini ödüyor. Kimse kimseye yük değil. Ya biz komşuyuz ya. Biz burada da komşuyuz. Biz coğrafya komşuyuz ve biz bir coğrafyanın insanlarıysak, anayasal vatandaşlık hakkımızı tam olarak kullanmak istiyoruz. Eşit kullanmak istiyoruz. Sağ olun, var olun. Ben isterseniz son yazdığım dêra Zazakî ya pêrî de şima bionirê, ma program xo Zazakî ra biqeynir. Kadir bira, Kadir bira gina er, tamam, şo yî weş ib. Bê vera mi bê. Ti şikina visnê xwu ra, ti qey hend yers bina mi ra. Ti piz bina, ti tiz bina, ti yers bena, sera şina. Ti piz bena, ti tiz bena, ti yers bena, sera şina, sera şina yar. Ti gerê xwu kam ra kina, ti lemê xwu kam ra kina. Zerrê mi tu ser peşina, zaf veşina, zaf helyena. Zerrê mi tu ser peşina, zaf veşina, zaf helyena, zaf piryena yar. Bê ma pîya şi pîya bindarî, cîran Zaza nêken yarî. Bê ma pîya şi înê Xatûn, înê Zadîl, înê Fatil. Bê ma pîya şi înê Xatûn, înê Zadîl, înê Fatil. Bê çi güzelî. Ti nerm bise, ti germ bise, ma pîya qise kên sedra se. Ti hin bê tîya bê rindê mi, bê vera mi, bê canê mi. Ti hin bê tîya bê vera mi, bê canê mi, bê ruhê mi, bê Zazayê mi. Şima weş û war ib. Holek şima est. Heton reyna program, sobna program, înşallah. Zaten hefto ma ya ver honc tor sînemacî ma ya, birêz Bet Şarim Hanî, sînemacî, gencî ma û ercîyayê. Program ma est. Rona ma program sîyaset nêkerd. Ma zon sermîyon deza par çi welat gêra weta. Lazim a, ma gerek ser qal iz bikir tabii ki. Ama heqeten 15 aşm ez nixeftîna, nigurîna, gurî çin. Di hefteyo pazartesî şina gurî, ma şon, ma sêr soya roşên, sîfte ez meb hetonê şon erê ma neşkên. Mecal çin a. Îşte ma vaj, Zaza siyasetî zî ona qede tirkî vûne û çixmazê xo ona qede esta. Yanî ey ma siyaset Zaza kîr germin, zafê însonî kedkar, ey zon dadî xo ra hes kên, ey zon dadî xo ser nusên, yo qisim, o qisim ya nîya, yanî pêr û pîya bîsa ma tay nî. Yo qisimîne. O mecal ma o madî manevî zî ki tabî ki kêm, wazîyet ma o xidî zîyade ama samîmî ma. Înşallah na samîmîyetê ma bina resnena o ca, eya pê gênc ma, cinî ma gêno, bên, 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 bên. Şima weş û war ib. Şoy şima weş ib. Zekî bira, Qadî Sadiç bira. Heton eke embazanêk ma sîyer, ey ma sîyer kerê yob yob zaf erciyey, şoy şima zî weş bo. Hetonê reyna zî. Şima pîyerin xeyr ib.